Hana gét teudeungoe su saleuem lé Saidina Umar. Pintoe rumoh reugang, reugang hai aneuk jaroe. Rupanya Saidina Umar teungoh ipeuleueh aneuk beudé lé rumoh. Pang pung, pang pung, pang pung, tang pung, pang pung, pang pung, pung, dekat. Tapi Saidina Umar hana geuseuôt meusipék, diam meungisu. Akrab jamé nyang saboh langkah likot. Beukheun, "Ya Allah, dum sidroe Amirul Mukminin, dum nan ikheun lé peurumoh, hana geuseuôt meusipék, meunyoe meunan lôn pun leubeh bak nyan, buta keu ya Allah." Watée jamé nyang geuwoe geuteubiet Saidina Umar, jamé keunoe. Meunyoe Saidina Umar hôi, jadi keluar bunoe. Dah mati, dah mati, dah mati. Saidina Umar, oh, tajak pakon tawoe. Meunoe ya Umar, reuncana lôn jak bak droeneuh, lôn nak curhat akhlak peurumoh lôn. Kheun Saidina Umar, ka curhat laju. Gét, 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 ha, lôn. Kheun jamé nyan, tapi sang hana jadeh lé. Pakon meunan, lôn kalon peurumoh droeneuh ya Umar leubeh parah bak peurumoh lôn. Seuôt Saidina Umar. Nyang neukalon meurakon-meurakon lôn ngon peurumoh ka lagée tabayangkan lé gata. Pakon peurumoh lôn teuka keu lôn, lôn han lôn seuôt meusikrek. Nyang peurumoh lôn kheun keu lôn hana seubandeng deungon buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn. Lé jamé putra buet lôn mai boleh. Irhah bajée lôn, itagun bu lôn, ibi susu aneuk lôn, iseumanoe aneuk lôn, nyan buet lôn. Tapi ipeubuet lé peurumoh lôn, maka han ék lôn boh yum, hék peurumoh lôn, bak ipeubuet buet lôn. Teukeudi kheun keu lôn, nyang jih kheun nyan tak seubeurapa ngon buet lôn ipeubuet lé jih. Inan keuh kita pahami. Jadi malam nyoe beuteubayang, beuteucuci utak deungon ureueng agama. Bék sang-sang asai raét, ayah ék bak mak keuh. Oh, raét nyoe ayah. Peue darah, peue, peue, kan aneuk kerja sama. Dah hasil kerja sama. Dia lebih mana kau tu? Ya, pogla ada kata urang tahu. Oke, agam sih urang. Ayo, ayah, rumah tangga yang baik kerja sama walau tidak sama kerja. Ya. Lé peurumoh na droe di rumoh dek, bah lôn cuco, bah lôn beusuci. Dek magun na, bah lôn usinyak lé lôn peuék Honda. Wét-wét aneuk tadi magun peurumoh. Dek taeu peurumoh magun piu tu. Aneuk lam lingkuk ungkot icrok. Tinggai icrok ungkot icrok ék sinyak. Tu, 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 tu. Sini ungkot. Untông peurumoh saba meunyoe aneuk geujok baroe dipeuhi. Tinggai icrok ungkot icrok ék jak lé alok-alok uhi muka, neupinah ungkot icrok sinyak lam meunyoe jih. Ureueng inong saba cit, ureueng inong ayah sinyak. Meujeuem-jeuem. Eh, neuk, eh, neuk, mamak capek, neuk, bobo, neuk. La ilaha illallah. Teungoh beuratéb, teungoh sinyak, teungoh droe. La. Teungoh ayah ni musuh jih. Awak, awak, awak. Laju, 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 laju. La ilaha illallah. Awak. Ah. Awak. Eh, laju. Ma, kau hai, laju. La ilaha. Oh, dua malam, dekat malam kau. Ayah, ayah, ayah. Dia bodoh, bayu ni, ayah. Eh, nyoe. Nanti tok uyueng dalam rok. Ha, nanti tok uyueng. Rumah capek. Pak, mereka capek, Pak. Ureueng inong kiban gohlom keu tanyoe, keu lagak hi. Trok bak tanyoe dua boh aneuk lagèe moto meu-ueh hi. Kampung. Bukan laén deungon dah. Jamaah nyang senang hati. Ya, waru depan kita. Aduh lah. Bukan laén. Nyan ayah nafkah lahé. Nyang keudua, ayah nafkah batén. Kiban muphom nafkah batén. Le ureueng agam salah muphom. Geupike nafkah batén nyan tok. Tok nyan kon. Ata nyan mazhab Syafi'i nyang wajéb sigoe, pajan sigoe wajéb malam phon. Lheueh nyan itreun keudroe bak sunat. Man putra cit hakikat nafkah batén. Ajarkan ahlimu ilmu agama. Peuturi bak peurumoh iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Peuturi bak peurumoh wajéb bak Allah, mustahil jaiz. Peuturi bak peurumoh wajéb bak Nabi, mustahil jaiz. Rukon seumayang 13 bagi lhèe, kalbi, kauli, fi'li. Padum boh lam kalbi, padum boh lam kauli, padum boh fi'li. Peuturi. Pakai mukena nyang benar bagaimana? Peuturi. Tôb aurat nyang beutôi pakiban, peusuci eungkôt pakiban, peusuci pakaian pakiban, peuturi lé lakoe keu peurumoh. Tolong jawab ngon jujur. Berapa persen na lakoe nyang mampu demikian? 0,1. Tidak ada. Keu ureueng agam teungku bèk meunan that. Kamoe si teupeue droe hana jeuet kon teungku. Ah! Ka nan teupeue droe hana teupeue. Beudôh, pakat peurumoh dek, malam dak beuet, jak dak beuet. Nyang wajéb peubeuet kah cit lôn, man lôn bangai ku, jak. Uroe nyoe peurumoh jak beuet geutanyoe. Oh, jak. Jak beuet nama ho jak. Nama ho jak beuet. Awas adek, awas adek. Tapi kan lakoe nyoe, awas adek. Lakoe nyoe, insya Allah. Nyoe kan lakoe cenaya, kan lakoe nyoe. Baik. Jamaah yang dimuliakan Allah. Wah, bak that lom, putra bak that lom. Maulud cinta Nabi Muhammad. Na maulud mandum peue hana? Na maulud mandum. Maulud adalah khauri syukur nikmat deungon beurot. Kadang na ureueng-ureueng nyoe hana deungoe-deungoe beurot. Aluba peugah hana jeuet maulud. Duduk di depan. Tustahabbu walaimu min idharin ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur ateueh nikmat nyang geujok lé Allah. Teuh nikmat paleng rayeuk lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lat batat, kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Duduk, tukar. Dah nikmat lahé Muhammad, mandum makhluk gembira senang berkat lahé Muhammad. Karena lahé Muhammad nikmat rayeuk, tasyukuri ateueh lahé nikmat Muhammad. Maulud han jeuet, ultah si abang jeuet. Maulud ndak boleh, happy birthday to you boleh. Nyang ka jeuet boh tanyan bèk lé bangai tangan tuha. Nyoe sakadua thon aneuk, kayak bloe bolu blek boreh. Bubia pam keubeureh. Tuléh inan lilin 2 tahun dan nenek-nenek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Tiup lilinnya. Ha, ka lampu lé pun lilin lom. Tiup lilinnya. Nenek bro, nenek talé go. Oboh bro. Jaga je pina. Bèk lé, ada meunan rumoh dang. Jak bangai ultah, jak bangai ultah, bak ultah han jeuet ultah-ultah. Nyang jeuet ultah. Syukuri panyang umu geubri lé Allah, peugah khauri keu aneuk yatim, jok seudeukah bak sapo, ya Allah, beureukat aneuk yatim, beubeureukat umu aneuk lôn itu boleh. Peue happy birthday, birthday. Mabruk alfa mabruk. Itu doa. Nan deungoe peue hana? Ada di rumoh beuducu hana geucap ultah lakoe 3 minggu karô bak rumoh. Abang tak pernah ingat hari lahir adik. Ada peue abang dah ingat lahir adik lain. Bukan lé. Wah, batat lam jamaah yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan lahé Muhammad rahmatan alamin, peugah khauri maulud, khauri syukur nikmat. Karena khauri maulud, khauri syukur nikmat, itamong maulud nyoe lam beuntuk ibadat. Ibadat han geutueng lé Allah meunyoe kon berpondasi deungon keikhlas. Meunyoe meunan maulud beuikhlas. Ureueng inong na ikhlas neumaulud? Ikhlas. Na ikhlas neumaulud? Ikhlas. Kalau neusie manok gampông ngon manok potong. Manok gampông. Gampông. Alhamdulillah. Kon han jeuet sie manok potong boleh. Tapi bèk salah sie. Meunyoe meusie manok mirah, hana carông ureueng magun, teuh masak ngon silop kualo, mangat kap silop kualo. Peuteubiet u meulasah nyang mangat-mangat, na deungoe peue hana? Aneuk miet imdike cukôp seumangat, lheueh mdike putra dike bu molot. Dia aneuk miet mdike patah panggong. Nabi neuyup-yup geundrang tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan 2 thon hijrah Nabi prang-prang. Cukup seumangat. Leungoe panggong dike. Nyan mak udah lheueh mulod ka bagi bu, watèe bagi bu teukhé-khé meunan nyoe. Watèe pajoh bu ka meurunoe dah. Dipike pha manok reundang watèe ka bak reue. Maka mulod bu ikhlas. Umi, nyang geukheun ikhlas semata-mata karena Allah. Semata-mata karena Allah. Ya. Bukan dia kena nonton. Kenapa tisu dulu? Mulod nyang pertama beuikhlas semata-mata karena Allah. Bèk tamulod karena hana mangat ngon gob. Na ureueng mulod hana mangat ngon gob. Ijak lé gob, "Kak, na mulod." Mulod lah. Lôn ka inong bagi si. Hana mulod, hana mangat inong lé gob. Geumulod lé hana mangat kan lillah. Nyan hana pahala. Nyoe tanyoe-tanyoe agam kadang na lam gampông jak meudoa gampông blah deh ureueng meuninggai. Pengumuman kepada ureueng gampông Lheue. Tuha muda ureueng agam jak meudoa u gampông Cureh nyang geupakat lé Bang Pulen. Rupanya Bang Pulen nyan tokoh hebat lam gampông tanyoe. Ikheun lam até awak nyoe, meunyoe gobnyan pakat han tajak hana ma, sama dengan lil hana mangat, kan lillah hana pahala. Tanyoe ureueng inong ibu-ibu sering pesta-pesta dua ureueng pesta ka trok rumoh khauri. Keubuet keunan, cruh kacang, cruh bawang, cruh keurupuk, cang gulèe, cang nyoe, cang jéh. Sibok inan. Nyan neujak keunan bèk teubayang nyang kon-kon, beuteubayang peuseunang até po rumoh. Idkhalus surur fi qalbil mu'min sedekah. Peutamong keuseunangan lam até mukmin sedekah. Ladôm kon nyan teubayang geuh. Bah kujak bak jih teungoh nyang kawén lôn Indrapuri. Bak lôn itu dak ikhlas. Watèe hana ikhlas, bak tajak keu hana pahala, ujong keucewa watèe hana ijak bak tanyoe. Ka. Pertama, mulod beuikhlas. Nyang keudua, nyang keudua, mulod bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, péng neupakèk bak mulod beuhaleue, kiban manok beuhaleue, bèk sampai mulod di gampông Lheue gadôh manok di gampông Cureh. Mulod di gampông Cureh gadôh iték di gampông Lheue. Nyan meugah ada iték Poisyah saboh geureupôh ada. Nah, itu ndak boleh. Maka mulod beuikhlas. Nyang keudua, bèk na ata hareuem. Bèk na lam péng hareuem. Bèk neumulod ngon péng judi. Bèk neumulod ngon péng sabé. Bèk neumulod ngon péng riba. Riba jangankan mulod, neucok pih bèk. Uroe nyoe rata gampông, rata lorong, rata pelosok, rata daerah, rata kidée, rata rumoh. Ithok-thok pintoe rumoh, jak peudaba péng. Peue péng? Péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 2, cok 1 juta, bayeue 1 juta 3. Ci seuôt sigoe ureueng Lheue Cureh nyoe, na geucok-cok péng nyan? Han. Péng nyan na itamong keunoe? Na. Na itamong? Na. Na, ya, berah, berah. Na itamong peue hana? Na. Ipat hana, ipat na. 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 Bos, ipat kita doa dah dia. Ya Allah, meunyoe geupeungeut lôn bak geuduek nyoe bèk jeuet udah lé. Teuga teuk na itamong? Na. Blah noe tak hana, ira tak na. Meunyoe na itamong, na neucok? Hana. Oke. Pakon itamong karena na soe cok, pakon na soe cok karena itamong. Pakon bang neuplueng karena ipeucrok, pakon bang neupeucrok karena iplueng. Nan teupeue mak péng nyan riba? Teupeue. Teupeue. Neuteupeue riba nyan desya? Teupeue. Teupeue. Neuteupeue desya nyan lôb neuraka? Teupeue. Akan teupeue neuraka keupeue lôb. Allah geupeugah manusia sempurna punya akal, betul tidak? Inoe Teungku boh contoh saboh makhluk Allah nyang tan akai. Kenal nggak sama si L? Leumo. Taparoh leumo lam jurông, tabu apui deh ubé raya. Leumo na akai? Ka keunan. Leumo hana akai. Tapi crok leumo 10 boh, ideh bak ujong tabu apui bak panggong nyoe. Nyan leumo nyang hana akai nyan teuh apui, igrôp lam apui, pui gisa u likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong hai bloe. Itanyoe ula akai, lam apui, lam apui, lam apui teuh uroe. Soe geutanyoe ngon si L? Nyang keudua, nyang lé ureueng pakon meunan cok péng hai teungku, hana pat keumieng laén. Kok sumpét udeb hana péng, hana modal. Ha, alasan hana pat lôn ngieng lah. Mi, ci seuôt soe brat peudeh udeb uroe nyoe ngon masa konflik. Brat peudeh masa konflik gohlom tsunami. Itamong péng wala ka péng keunoe u Aceh lé tsunami. Sigohlom tsunami sapeue péng kaya Aceh cukôp peudeh udeb ureueng. Lakoe hana beubaih meukeureuja, tanyoe hana beubaih meukat nanggroe haru-hara. Aneuk udeb tampung pampung rara gitiek di kon udeb. Ngon mana utung di sini. Nyang 16. Ibalah lé awak agam. Ibalah nyang 16 lom. Ipeuduek keu mini-mi. Ibalah lé aneuk muda, tisyau. Apa menantu gudé ié pandai masuk. Cukup peudeh lam konflik, lakoe hana bebas keureuja. Beungoh geujak u lampôh timang muka, geuwoe cot uroe singét boh idong. 2002, 2003, ureueng Malaysia, Raider. Tim Raider lam gampông operasi ngon lidah. Woe lakoe lampôh poh 2, peureumpok teuntara bilang, "Dari mana, Pak?" "Dari Lampus." Jawa Aceh. Apa tu Lampus? Tempat tanam, oh, kebun. Na upah apa tu? Buka. Pai buka, ka pisang. Itu teuntara. Wow, besar kali pisangnya. Keu teuntara, keu lakoe pisangnya enggak besar, Pak. Kepalamunya lebih besar. Itu teuntara, ulèe teuntara. Padahai kepalamu ulèe pisang. Pai duduk, boh idong samping. Jangan beri. Tapi hana ureueng maté di Aceh hana. Uroe nyoe péng mangat tamita, nanggroe ka bebas kerja di mana-mana mudah, hon tajak galak. Tapi ureueng makin tameugantung ngon péng riba nyan, lôn seuôt malam nyoe. Ada tiga program kafir dalam rangka menghancurkan Islam. Yang pertama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh mandum ureueng meujihad bak agama Allah. Siapa saja yang bergaris keras, para teungku, para kiai, para ulama, para habaib yang tegak amar ma'ruf nahi mungkar, tetap ditenggelamkan. Almarhum Teungku Ahmad Dewi, Allahummaghfir lahu, ngon tak ureueng nyoe hilang jejak. Teungku Zakaria Kaman Tanjong geuwoe dakwah bak kulah ie. Puap, lubah manyét. Di Cut Daud Paneuk, na deungo nyoe? Ku Daud Paneuk, gadôh jejak, ka Daud Paneuk, Daud Panyang Pijak. Ya. Ya, hati-hati. Alèh nyan dalam program kafir, yukadzibuna kitab Allah, didustakan kitab-kitab Allah. Al-Quran dikotak-katik, dibalak-balik oleh mereka. Nyang keulhèe maksud lôn, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugah saboh program lé kafir, kon bak buet taat keu Allah, termasuk péng simpan pinjam. Secara lahé pandangan membantu kita. Kita punya modal, kita dapat buka usaha. Beutôi. Tapi secara hakikat, tanpa sadar, itamong sedikit demi sedikit ata hareuem lam tuboh geutanyoe. Watèe darah ka peunoh ngon ata hareuem, daging-daging peunoh ngon ata hareuem. Kullu lahmin nabata haram, fannaru aula bih. Saboh tumpok mantong asoe ata hareuem, neuraka leubeh cocok. Maka han mustahil, pakon tuboh maken beu ibadah, pakon tuboh han tem jak beuet lé, pakon tuboh han tem jamaah lé. Jawabannya, tuboh peunoh ngon ata hareuem. Na jeulaih? Na jeulaih? Jelas. Meudum uroe nyoe tajak u Lam Baro na sak langkah beungoh tan helm, tan capion hana meupeue seuôt. Nyan barô ngon langkah, pakiban ngon malaikat lam kubu. Uroe nyoe boleh kilik sana, kilik situ, ih puroh, koh purieh, silakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke mana hendak engkau? Jaroe, kaki menjadi saksi uroe kiamat. Ikheun lé gaki, "Beutôi ya Allah, ngon lôn ijak uroe nyan." Ikheun lé jaroe, "Beutôi ya Allah, roh lôn nyang cok." Hana padum thom. Nyang keujeuet lôn peugah bacut bak droeneuh. Beuneutem taubat bak ata hareuem Allah bantu droe. Saya punya sahabat di Kota Banda Aceh, di daerah Ulèe Kareng beliau tinggal. Beliau orang Pidie. Nyoe kalau lakèe idin makanya, ka jipeugah. Beliau pernah menjadi pegawai bank di Kota Banda Aceh, 2007 sampai 2018. 11 thôn. 2,4. Bak ék beuet, bak salah sidroe alumni Paya Pasi nyang na di Langkawi. Meureumpok surah masalah uang berkat, péng berkat ini itu, ini itu, ini itu. Sehingga beliau sadar tentang kerja di bank itu. Akhirnya neupiôh kerja bak bank. Beutôi piôh karena ya keu Allah, karena taubat. Na rezeki sajan geubacut, geubloe teuk moto. Bloe moto saboh, bloe saboh, bloe dua boh, bloe, bloe. Hingga hari ini beliau punya showroom sendiri. Dan lôn tanyong ureueng nyan, soe meuhi le péng uroe nyoe ngon awai? Hi le uroe nyoe ngon. Jameun na gaji 2 juta dibeli, uroe nyoe sibeli jadi moto peuet neuk, nam neuk, 80 juta laba ampok. Na reugoe taubat. Ha, na. Iya, apa? Ingat lôn cerita jameun, uroe nyoe kan muda. Kalau ndak salah ulama sufi dulu Syekh Hasanul Basri, meunyoe tan salah cerita beutôi, ureueng Islam nyoe. Pernah beliau neujak bak saboh krueng. Bahasa nyoe cok uroe meudeuk gitu. Geupajoh boh geulima nyoe lam krueng, boh geulima ibalek ié. Lheueh pajoh boh geulima mulai singoh ka beuo ibadah nyan. Beurakan galai bang leuho ka geupreh leuho, uroe nyoe leuho ipreh lé nyan. Geuteupeue, "Ya Allah, pakon lôn beuo ibadah uroe nyoe, pakon beuo?" Geutingat, na geupajoh boh geulima nyan, boh geulima nyan na po. Meugeujak keu binéh krueng nyang seutôt, nyang seutôt, nyang seutôt, pat na bak geulima nyang suyok lam krueng. Geurumpok saboh lampôh bak geulima suyok lam krueng. Geuék lam lampôh nyan geuseutôt po, lôn po keu nyan. Peue na peugah aneuk muda? Meunoe ya Syekh, lôn barô lôn pajoh boh geulima nyan lam krueng. Hai bak geulima nyan na po, rupanya droeneuh po, neupeuidin até po lampôh nyan mulia that aneuk muda nyan. Ata aneuëk lam krueng geulakée idin. Iya awak laén ucong bah éh dua. Peue kheun gobnyan, meunyoe meunan barô kupeumeu'ah. Ini habis kerja aja ni. Barô kupeumeu'ah, peugleh lampôh kurma lôn seulama 3 minggu ya até, kana bolong. Han teulakée meu'ah, masalah, oh teulakée meu'ah, brat lom masalah. Ka keuh demi meurumpok keumaafan geupeugleh lah bak kurma lam keubon nyan seulama 3 minggu. Oh lheueh seuleusai nyan geujak u rumoh. Lôn ka seuleusai Abu, neupeu'ah lôn saboh teuk syarat. Meukawen ngon aneuk lôn. Aneuk lôn buta, aneuk lôn botak, aneuk lôn klong, jaroe lumpuh bisu. Amromah hati. Ulée botak. Lagée taéh mata jeulaih. Bisu aja lepas tu jeulaih. Jaroe lumpuh aja kerja lepas. Demi mendapatkan keampunan dosa, lôn ikhlas lôn meukawen ngon aneuk droe. Saya terima nikah aneuk ayah keu lôn sekian tunai sah. Nyan pat kama tamong. Paih tamong lam kama, paih teubiet lom. Pakon teubiet kon nyan. Neupeugah meunoe botak, ôk lagak. Neupeugah buta mata peungeuh gob, neupeugah lumpuh keu teuma idang gob. Buta aneuk lôn hana ipa ulée. Klong aneuk lôn hana deungoe keumungkaran, lidah aneuk lôn bisu neupeugah meunoe hana ikheun keu gob. Nyoe hikmah tem taubat geubri keumuliaan oleh Allah, tapi beubeutôi-beutôi ikhlas beuhijrah. Nyoe mak malée lôn jaweueb, lakée meu'ah umi. Meuseuen neukheun meunoe keu teungku mangat, keuneuk peugah haba na péng. Na soe jok seudeukah nyoe. Di kamoe teungku meulakée mudang bak ureueng hai bi. Laén mita. Ateueh meucok péng nyan kamoe gasien jawaban. Umi, bék weueh gasien bék. Nabi mendoakan dirinya menjadi orang, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan." Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, pakon ayah meudoa droe beugasien?" Nabi menjawab, "Neuk, 60 tahun lebih cepat masuk syurga orang miskin dibanding ngon ureueng kaya. 60 thon leubeh awai tamong syurga ureueng gasien ngon ureueng ka." Na mulia ureueng gasien? Na hebat ureueng gasien? Bereh ureueng gasien? Na hawa ureueng gasien? Ada tahu deh ujung. Miskin nyang dimaksud lé Nabi, miskinan mukminan. Lheueh miskin meuiman. Seumayang na, puasa na, tôb aurat beutôi, geukheun keu gob tan, geucok tagob tan, miskin taat, sabran, saba. Itanyoe lheueh gasien, ibadah beu-o, meupék-pék, meuumpang. Beurata rumbée na tuleueng rhueng keuchik abéh teutakab. Hana peue cak keuchik. Butai. Kai eu keu gasien sapeue hana ibi. Na PKH, PKH icie BLT bitan lé. Na meudeh ka hana ibi rumoh dua pha, ibi saboh-saboh pha. Meurehab han sapeue tam memang pageuchik hana peue cak, ka hareuem pageuchik hana peue cak. Ujong-ujong pèt-pèt Allah itu enggak adil, ka hareuem keu Allah Taala hana adil. Dan meudeh Allah geubuka até pageuchik, na ibi rumoh keu lôn. Ya Allah berikan itu yang terbaik. Pajan deuh gèt lôn boh contoh. Sidroe ureueng tinggai rumoh kayèe ka tuha. Sabe-sabe pèt-pèt pageuchik hana ibi rumoh keu lôn, Allah Taala hana geubuka até pageuchik. Pajan deuh Allah Taala gèt trok teugeumpa. Lapan koma seukala liter, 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 arah mana boh. Dia gempa rumoh kayèe makan. In, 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 in. Hana rubah-rubah ai. In, in, ya. Geubeudôh, beungoh ubena rumoh boton jak ngon danau. Geukeurah. Geukheun keu, "Ya Allah, untông rumoh kayèe." Dak moto sigoe kèe-kèe maté. Barô deuh Allah itu Maha Adil. Kira ureueng rabe keubeue, bu, tahu enggak rabe keubeue? Tahu. Bahasa Indonesia apa rabe? Mengembala. Ha, meunan lah. Jadi, kira ureueng geupeuleueh keubeue lam blang luwah, geupiôh teuk hék bak saboh cot, bak cot nyan na bak kayèe ubé raya, nan jih bak ara. Bak ara, bak ubé raya, boh ubé ôk. Iyup bak ara na bak labu. Bak labu tanoh, bak ubé ôk, boh ubé raya. Geukheun sikrek, nyoe hana cocok lagèe nyoe. Nyang cocok nyoe ubé noe boh labu, nyoe bak ara. Nyoe ubé nan boh ara, nyoe bak labu. Allah hana beutôi geupeugah. Teungoh nak teungeut. Lam teungeut meuipot angén. Rhot boh ara cok idong, pup. Preuet teukeujot, ya Allah. Pakeumat boh ara, untông ubé nyoe boh ara. Meunyoe boh ara ubé boh labu tanoh, paki boh idong nyoe. Barô deuh Allah Maha Adil. Nyoe ureueng inong keu lagèe nyan cit. Pajan gak lakoe nyan teuka kiri. Dia belum ti lakoe paléh. Lakoe pungo neucai tu. Blak dikri, meubuleuen ka deuh-deuh. Duek keu rumoh blek, blek, i ujeuen lagèe bunoe ureueng seuseuet-seuseuet ujeuen. Blek, blek. Keu dikri, ya Allah. Dak mantong lah barang beli ke awak hana lagèe nyoe. Pajan deuh maté ka hana. Kalau sudah tiada, baru terasa. Pajan dak beli. Watèe lheueh meunan keuchik laén. Ka lheueh keuchik nyan, ka meunan keuchik barô, barô meunan-meunan keuchik awai. Gok keuchik awai, ya, anu. Nyan lagèe nyan akan. Lagèe dia putra, yang Allah tentukan itu yang terbaik. Itu na deungoe peue hana. Lagèe dia nyang kaya-kaya, bèk kheun ureueng gasien. Karena hebat that hidup ureueng ga. Tapi gasien nyang taat. Kon gasien maksiet. Nyoe tanyoe di gasien lampôh han kantô tan seumayang pih tan. Nak udeh ka tan blang, tan lampôh, tan kantô seumayang, meunyoe nyoe sapu-sapu tan. Lheueh buet lagèe gasien Cina. Cina akhirat han donya tan Cina gasien. Lagèe jeuet beutaat keu Allah. Lagèe jeuet nyang kaya-kaya bèk keu ureueng gasien. Hana pernah na ureueng gasien tanpa ada ureueng kaya. Hana ureueng kaya tanpa ureueng ga. Hana putéh tanpa i. Hana cantik tanpa je. Tak pernah ada malam siang tanpa ma. Keujeuet Allah geubuet tanyoe putéh itam, paneuk panyang, tanda kita saling membutuh. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Berputar berjalan, miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Bak lagu tu Allah. Dia peureulèe lom download Rhoma Irama ngieng keudroe. Bukan lé, en deungoe dong. Iya. Nyang keudua, bèk na ata hareuem. Nyang keulhèe bak mulod bèk na perbuatan haram. Toh buet hareuem bak mulod, meninggalkan kewajiban, yakni meninggalkan sembahyang. Sembahyang. Sibok bak preh jamé, sibok meukuah beulangöng, tinggai lheueh puasa. Ureueng inong sibok magun cang manok, cang iték, cang buluh, tinggai lheueh puasa. Beudôh Teungku Imum geuadang uroe mulod. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lheueh geuadang geujingok luwa, "Seumayang lé, seumayang lé." Ikheun nyang ayong hana peue, Teungku Imum lé-lé nyoe. Kheun Teungku Imum pakon ka hana seumayang, kena peue ku. Ka luwok tu. Nyang seumayang hanjeuet leupah. Nyoe nyang weueh that, nyoe weueh that. Uroe mulod ka na i meuseujid, i sampéng meuseujid. Mulod peugah cinta keu Nabi, tem glang tenda, tem korban harta, tem korban tenaga keu mulod Nabi. Jawabannya cinta Muhammad. Tapi nyang geupeujuang lé Nabi hana peureumeun. Nabi teumbus langét ketujoh Sidratil Muntaha, nak cok seumayang lewat Isra dan Mi'raj, tapi seumayang hana tem. Nyoe cinta keu Nabi? Cinta, nyoe cinta keu Nabi? Nyang keujeuet bèk beuo-beuo seumayang. Tanyoe seuréng ka duek-duek bak keudè kupi. Peue teuma? Kafé menghancurkan Islam, Yahudi peuhancô Islam, PKI atau komunis, mereka sedang mengatur strategi untuk melumpuhkan Islam. Bagi lôn tuan, Mereka itu wajar menghancurkan Islam. Kenapa? Mereka memang musuh kita. Tapi yang sangat-sangat kita sayangkan, yang peureulèe Islam uroe nyoe, orang Islam itu sendiri. Siapa? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat nyang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureulèe agama. Nyoe keuh tukang peureulèe agama. Meuseue. I gampông Lheueh Cureh, dua boh gampông na KK maséh meureutoh. Saboh KK sidroe mantong tan seumayang, sama deungon keumasjidan nyoe 500 droe tan seumayang. Bahkan ureueng tinggai seumayang uroe nyoe lam gampông biasa mantong. Hana soe kheun sapeue pih, hana jeuet keu aéb. Tapi meunyoe na maksiet zina, nyan cukup brat deuh. Meunyoe meurumpok ureueng meuzina lam gampông, ihu lewat nyoe masa. Puah, dulu. Itu. Ma tu. Ka meuzina lam gampông kèe ka poh bandé keunoe. Gara-gara ka meuzina lam gampông, padé-padé nyang na lam gampông. Gara-gara ka meuzina lam gampông, manok-manok nyang na. Gara-gara ka meuzina, gampông-gampông na maksiet ka. Padahai nyang soh nyan luhô tan, asa tan, meugreb tan, isya tan, suboh tan. Seakan-akan dirinya paling benar. Ya. Nyan teubiet ureueng inong lah, ureueng inong gatai. Babah agam gampông malèe aja. Gok tuha hana lé ka, ka tuha pane lom. Mak jalan nyang gok. Kan bermakna abang lôn jeuet dukung zina, bukan. Kalau kita cegah zina karena maksiat, kenapa orang yang nggak salat kita biarkan? Na deungoe? Na deungoe? Perlu kita syukuri nikmat yang Allah berikan. Putra, makhluk yang paling sempurna neupeujeuet lé Allah. Geutanyoe manusia. Beutôi peue salah? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Bèk ilèe seunang, lagak tanyoe ada, aduen, rot diri kejadian, bukan di sisi penilaian. Rot kejadian kita elok, punya akal, punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal. Rot sisi kejadian, bukan di sisi penilaian. Penilaian. Rot penilaian mantong gèt awak jih ngon nyoe. Bunoe lôn boh contoh si L, inoe si A. Soe ya? Anjing. Asèe. Jaringan. Geutanyoe mak na asèe rumoh, tapi umpeuen keu asèe tuleueng. 5 buleuen asèe buet lhèe-lhèe tuleueng. Kira-kira asèe nyan tundok han peurintah tanyoe? Meuseu inoe soe na asèe. Meuseu na ureueng geupeuna asèe, boh. Sama lembat je, Mak. Goi, Bob! Ukeue jak nyoe. Bob, kejar! Ada kau di sini. Dia ke belum? Roh dah okey. Bukan. Bukan, yang kata bukan nan debu. Asèe cuma tapi tu, cuma tapi tu. Tuleueng. Tuleueng tapi keu asèe ipatéh peurintah po. Tanyoe putra nyang hana geubri lé Allah. Dari hana geupeuna lé Allah, lahé u donya tanpa seuheulai beunang. Hari ini kita punya segala-galanya, kita cantik, ganteng, pangkat, jabatan, fasilitas lengkap neubri lé Allah, rumoh meutingkat, mobil mewah, HP mewah, ATM peunoh, lampôh luwah, aneuk teuna, peurumoh di saboh ka peuet boh. Dumpeue geubri lé Allah, pakon limong goe geuhôi lé Allah, lagèe-lagèe hana gèt deungoe. Mak na manok lah. Singoh beungoh cok bri saboh gam cuk likot moh. Bèk lé, inoe, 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 Indrapuri cara hai manok iban. Oh, sabang yang merdu si boleh. Ijak manok? Ijak. Na akai manok? Takon lah. Manok hana akai tahôi ijak, tacok ôn keurundong pageue tahôi kaméng. Ba! Ijak? Padahai bèk dah peugah ijak si. Ka takheun bèk ijak si. Tajak u lampôh, na peula bak bi sonan, bang. Mas lu Tuhan tukang kuku hobi tenan. Mister Bai, panek dikoh ka. Mister Bai alias Bui. Ubena kuyak dakwah mata buah Aceh. Lôn tanyong soe kuku hobi Bui ini dikoh. Maksud jih dikoh rayeuk, dikoh rayeuk, dikoh dari. Bui, Bui dah ho, ho, idang pi belum. Bui tapeutrok ié pluek, manok kaméng tahôi ié. Manusia na akai peue hana? Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Ureueng. Hana gak deungoe kaméng peue ureueng? Ureueng. Na geubeudôh bak geuduek? Han. Kaméng geuduek. Kota Banda Aceh paling banyak Cina di Peunayong. Cina putéh sipét mata. Lôn sering juga wék-wék di Banda, tapi sedikit di kota Banda Aceh ataupun di Aceh Besar yang Cina putéh sipét mata meuwék-wék teungoh meugreb. Nyang le meuwék-wék teungoh meugreb, Cina raya mata nyang itam meugreb. Itam. Lam kidée peulét lampu jih duek mandum. I Cina poh 6 icong dek, i tanyoe poh 6 baru teubiet rak keuluwa. Allah ya Karim. Teukeujot mak bék beu-o-beu-o seumbahyang, na deungoe peue hana? Padahai mata na deuh dekat masjid, geupinyueng na deuh deungoe azan. Tapi pakon seakan-akan lagée buta mata keu masjid? Pakon seakan-akan lagée klo keu azan? Oh, tapeuriksa. Nyang buta kon mata, nyang klo keu geupinyueng. Nyang buta mata até, nyang klo keu sombong. Nyan. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho. Beda na pidato ureueng lagu. Dia pidato Ada ke mana? Ureueng lagu seungap daripada. Bukan lé, oh, masalah. Yang benar syukuri nikmat kesempurnaan yang diberi Allah. Umi, na seumayang? Na. Na seumayang? Na. Kira simalam padum boh watée? Limong. Limong, 17 rakaat. Na. Salat duhur jam 6. Na, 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 na. Luhur peuet rakaat, asar empat rakaat. Na. Peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin. Amin. Maghrib lhée, Isya peuet, lhée tamah peuet, Allah tôb neuraka tujoh. Amin. Amin. Suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon dosa malam, rakaat kedua Allah peuampon dosa, amin ya rabbal alamin. Mada amin amin nyan seumayang kan. Seumayang, bagus dah. Beubrok akai seumayang ju. Bék ubah-ubah seumayang. Ho nyang jak seumayang, aneuk muda seumayang. Ya, karena apa kan janji Allah? Inna salata tanha anil fahsya'i wal, bit-teubiet salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Timoh tanda tanya tu. Teungku neupeugah seumayang mencegah keji dan mungkar. Cukup jaru seumayang akai leupah brok-brok tu. Maken nyang seumayang maken brok akai. Kon salah seumayang. Ureueng seumayang hana ileumé teuntang seumbahyang hana geutueng lé Allah meunyo hana ileumé. Malam nyoe bék tapeugah ngon Allah, sabe keudroe-droe dah mantong. Neuteupeue droe tapeudong spanduk nyoe, Teungku Syukurullah dakwah gampông tanyoe. Maka tapeugét oleh-oleh. Beutôi nak peugét timphan keu lôn nyoe. Inoe peue keu timphan? Sebab dalam labu keu timphan keu empai keu. Glak deungoe. Raya pakai. Jadi, dikheun bak aneuk, "Neuk, na lôn mak." Neuk, teumalam Teungku Syukurullah dakwah tanyoe neuk, mak nak jok timphan keu Teungku Syukurullah. Peugét timphan kakak, boh gét keu kakak. Keu kakak-kakak lôn nyoe bah. Beudôh aneuk droe nyak bloe pisang. Pisang ayam lapan boh lôn. Ibloe tupông siaré. 2 kilo, 4 kilo tupông lôn. Iramah até pisang lapan boh ngon 2 kilo tupông. Cekak timphan. Teumasak timphan neutré pajoh ubé na igoe palsu bak timphan. Kira-kira timphan neuba keu lôn neujok keu lôn, peue neujok keu iték likot moh. Bahkan neujok keu iték, si kakak hana ileumé peugét, artinya kita tidak menerima meunan keu Allah. Han geutueng lé Allah ibadah meunyo hana ileumé. Hék tikui-tikui tangah, tho-tho titab, kon teuma geuakai, teuma mok akai. Meunyo meunan, nak geutueng seumayang beuna ileumé. Seumayang beuna ileumé. Na deungoe? Na deungoe? Bék na bak mulod perbuatan haram. Tah lam buet hareuem. Nyoe kon bak mulod. Uroe nyoe lam gampông le that ka buet ka meulanggeh ngon syariat. Tunangan. Tunangan uroe nyoe ka lé lagée geumuphom geuyue tunang lam hukôm. Uroe nyoe tunangan asai ka tunangan ka punggui, ya, putra nan punggui rumoh nyan. Dekor. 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 Ha? Dekor. Dekor. Punggui meusti soe tunangan si Helmi. Tunangan ngon Febriani. Hal hai Februari, Febriani Yunan. Lé nan. Lé nan tiga nyang si Faudan, Faudan love. Love na tinong nyan. Peuduek lam bang incin, beudôh ureueng tuha peugah haba. Nyoe kamoe di gampông Cureh trok teuka keunoe u Lheueh. Di gampông Lheueh na bungong bak rumoh nyoe. Rumoh bungong rumoh nyoe bèe meusak-sak ipo keudéh u Cureh. Kamoe hawa nak pot bungong nyoe, peu kheueh bungong nyoe na soe pot ka. Seuôk rot blah noe gohlom na soe pot bungong nyoe. Beutôi-beutôi meusak-sak bèe bungong rumoh nyoe. Ilôn keu meusak-sak bèe nyan mak teukhém lôn. Ék mungken bungong nyan meubèe pot-pot bungong ganjô. Ranteng bungong iwi-iwi di gamèh di malam. Ék na bèe lam bungong. Ka keuhom ilah kenyang bala kheun ureueng dana beutôi. Na bungong rumoh nyoe payah peudong rinyueng, 20 neuk aneuk rinyueng mubu. Sineuk 8 juta, 20 neuk 160. Lheueh buet, ka keuh kamoe muba dua neuk ilèe keu tanda peudong rinyueng. Watèe kamoe jak cok buet, kamoe ba 18 neuk teuk. Ka lheueh peugah haba dua, beudôh teuh tiga neuk lheueh buet. Ikeue dekor meunoe. Ya agam pusok incin keu inong, ya inong pusok keu agam. Lheueh salaman dah. Mah. Foto. Nyan sayu ya. Pat kitab nyang peugah jeuet lagèe nyan pat. Inong nyang sakét até pat ka neumak nyan. Nyan dua teungoh mabôk cit. Bah keudeh mabôk, jih nyang tuha-tuha jih, saban mabôk ngon jih. Na keuchik, na imum, na mukit, na dek-dek, ureueng inong keu nyan jih, Umi Kalsum, Umi Insyah, Umi Minah. Peue saban cit pungo ngon manyak jih. Hana bahasa meuleueh hai, nyan soe yue. Peue jeuet ka meunan, peue ka meunan hukôm. Nyan meunan, ayo. Nyang keujeuet sikrek bahasa lôn, neukopi lam ulèe-ulèe ureueng droe. Apabila orang-orang baik hari ini mulai diam dengan kesalahan, itu awal mula hancur Islam. Yang kedua, apabila kesalahan dibiarkan terus dalam salah, satu saat kesalahan dianggap sebuah kebenaran. Rayeuk aneuk nyang deungoe nyan buet nyan ka dianggap biasa. Lheueh buet meulagèe Jawa tu. Malam dakwah mulod, pidato ustaz siat, inul siat. Nyoe akan trok u Aceh nyoe keuhan. Mutu uroe nyoe mantong ka adok-adok dakwah ngon lawak dum teupeungu. Asai ka dakwah ka undang peulawak. Sehingga teungku-teungku talé watèe geutrön juga kadang. Nyang ka meulai macam-macam nyoe, efek-efek nyan semua lagèe Jakarta. Selanjutnya, yaitu Dewa 19. Wah, abéh nyan Das'at Latif. Ah, aku nak nambah ke ikek aku biung lé. Cak kubu je buat masa-masa dia. Ya, tampak nyan, nak dengar apa lah? Nah, kerja hati-hati. Maka, bèk tabiarkan kesalahan. Alèh nyan bak-bak pesta ureueng nyoe kalau enjoy ju. Nyoe deungoe pesta, bèk neupiké pesta nyan putra, ya gata ya inong-inong dalam kawin deungoe keunoe. Bèk neupiké pesta nyan adat, bèk neupiké pesta budaya kon. Pesta nyan tuntunan nyang na bak Rasul. Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, engkau bikin walimah walau satu ekor kambing." Ka peugöt walimah, ka peugöt hidangan makanan di uroe pesta kah, uroe nikah kah. Nyan walau kaki kamé kheun Nabi. Nabi pernah peugöt walimah watèe geupeugöt ngon Safiyah. Nabi geuundang jamé geuhidang makanan. Nyang Nabi bi keu jamé, na kheueh kurma, roti teupung, pajoh ngon susu kering. Alèh nyan Nabi geupeugah lom pernikahan nyan yuthiru, nikah geuyue peulahé-peulahé, geuyue peudeuh-peudeuh nikah. Maka iteubiet huköm sunat meunikah lam meuseujid, na iteupeue lé ureueng ramé. Alèh nyan lom bak pernikahan geuyue khok duf dafuf rebana. Meunyoe uroe nyoe hadrah. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Man ka hana tanyan tapeugah lagèe droe jameun. Asai na pesta dalail khairat, undang awak dayah yum dike-dike kan elok. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna, ta-undang syekh-syekh meudike. Nyang peujeuet pesta uroe nyoe, peugöt pelaminan bubé raya i luwa, undang keu MC-MC nyang tan tuleueng. Mulai poh 9 beungoh miet bak MC nyan sampai poh 3 cot uroe. Teungku Syukur ndak pernah membenci MC. Boleh di hari pesta ada MC lagak teratur. Tapi peumeusyariat, peugah nyoe nyak undang kah keu MC pesta aneuk lôn, kamat miet lé kah mulai phon trok linto barô. Poh 11 trok, poh 11 miet tadi. Lagak. Selanjutnya, kita anak muda kampung, Lheueh Cureh siap-siap menunggu kedatangan tamu linto barô. Diharapkan ketua pemuda untuk menggantikan payong, tukar payong linto barô ngon gampông nyoe. Selanjutnya, aneuk muda jak cok tubée, cok peurakan, cok u muda, cok idang. Selanjutnya, diminta oleh tuan rumoh belah pihak linto barô, tamong lam rumoh 20 droe. Ka lagak. Meuhan ka biar jak, oh, insya Allah. Ah, udah lah 20 droe. Meuhan deungon na MC ka lagak. Selanjutnya pun kepada abang linto barô, ayah linto barô, adik linto barô, adik linto barô, silakan. Itu pentas foto bersama. Selanjutnya salaman. Beudah salam ngon ayah, linto barô. Ina peugah aju. Neuk. Nyan mak gata. Ureueng buleuen nyan gata ka meungandong lé mak geupeulahé gata. Ureueng nyoe gata geujok linto barô, nyan bèk tuwoe-tuwoe mak peugah aju. Nyan keupeue nyang peujogét-jogét dara barô peuék tim-tim brismet. Allah ya Karim. Meunyoe konser di Banda Aceh, sibuk ngon gampông Aceh. Pakon ulama geubiarkan konser. Nyang konser lam gampông tiep pesta ka gabung. Nyang kon konser nyan. Peuék tim-tim brismet, tim brismet nyan bidé sôk bajèe, naudzubillah min dzalik. Pakon hai cok bajèe beuraya, nyoe asai ka jeuet keu brismet teutap bajèe meuduyueng meundu. Jilbab julok meunoe lisôk bajèe ka jijak mulai jam 4. Nah, deh, ka meunan geuranak masa konflik deungon lam uroe, oh, puak macam. Mana dah, oh, bilik. Nyoe ka jeuet peuteubiet peraturan nyoe di gampông Lheueh Cureh nyoe. Pesta boleh, tolong bèk na pesta iteubiet i luwa dari sinan. Meunyoe iteubiet kamoe tokoh-tokoh han tem peurajamé neupreh keudroe di sinan. Nyoe pula mentang-mentang na seleb-seleb lam gampông saboh, ada pula keudroe. Nyang sikhau ureueng beungoh peurajamé sikhau ureueng pun minggu ureueng awak nyan keudroe. Ini orang kampung nginggik-nginggik. Ibu nginggik, bang si nginggik, tuha apa nginggik, ibu si ngak, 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 ngak. Di belakang oleh Allahumma dafa'na al-bala wal ghala wal ghala. Doa tulak bala meulukok-lukok, meulukok-lukok, meulukok-lukok. Maksiat meuseukeu ék lam kampung. Yo, lagèe mah, kan undang lu, lagèe mah. Oh, ya. Bèk lé, nyang ubah lé, salah beutôi. Nah, cuma mana? Ah, bukan. Nyoe coba peugah ureueng bana deungoe. Bukan aku ini bukan orang baik juga. Watèe lôn mana pun lôn nyoe ka asoe syeuruga dak lôn teuh. Berarti sama-sama kita memperbaiki agar kita menjadi orang baik. Nyambung. Nyambung. Wah, kalau mulut beuikhlas, bèk na ata haram, bèk na perbuatan haram. Tanyoe mulut cinta Nabi Muhammad. Lôn tanyong na cinta keu Nabi peue hana? Cinta. Bit. Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Di barang gasoe cinta sesuatu, banyak sebut-sebut sesuatu. Kita cinta Muhammad berarti sering berselawat kepada Nabi Muhammad. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 nyang goe. Nyang na lôn bi hadiah 100 ribèe, koh pajak 120. Tunggu kok jai 1000 nyang goe. Kon le boh. Tu hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Ya, abah duit tu. Lheueh seumayang, 200 goe, 5 boh watèe teubèe. 200 goe nyan 7 menit dah. Kiban teurakheun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli. Bèk na boh irama. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyan lupa ya. Ut, ut, ut. Bèk beu-o-beu-o meuseulaweuet, hana nabi nyang paleng sayang keu umat selain Nabi Muhammad, jak cok umat lam nura. Nabi laén geukheun nafsi-nafsi, geukheun bak donya, kan nyo? Nyang tem cok umat Nabi Muhammad, na teuingat jameun, oke, sawa, ya, ya. Ya, awak meurasa-meurasa. Awak lé komplit. Mak, jameun yue ubit-ubit lôn teuingat lôn meunasah-meunasah. Nyan cit na ureueng tuha jak keu laôt lé gata meunan. Geujak ureueng tuha, geumat jeumik irama tuha nyan. Sallallahu wasallam. Nyan pih bahasa Aceh. Seutia that Nabi Muhammad. Boleh. Ureueng inong nyoe jeuet katanya. Seutia that-that Nabi Muhammad. Tunjuk, tunjuk, ya, cok umat. Dalam nuraka. Diapui tutup. Ada Haji I. Rok Haji I udah pelawat ayo. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka, diapui tutong mi hana neuingat Nabi Muhammad mi umat neumita. Dubna sayang Nabi keu geutanyoe, oh, maka sangat pantas dan sangat wajar kita berselawat kepada Rasulullah. Lôn buktikan malam nyoe dua boh mantong bukti Nabi cinta keu umat. Ék mak deungoe? Nyang peurtama dibuktikan Nabi keuneuk wafeuet. Trok malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah. Neukheun lé Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Neuduek na hai Nabi tanyoe Izrail payah geulakée idin. Padahai tugaih nyan. Geukheun Nabi Izrail, "Kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu idin." Mak, meusiroh malaikat maut geulakée idin mak tanyoe keupada seuôt. Wahai ureueng inong, dia cureh. Lôn malaikat maut. Na idin bak gata, lôn tarek nyawa gata. Tadi ada baca ke penduduk kuto. Peuneukeun, oh, lé. Na sinyak saboh treuk golom meukawen. Ci neujak hadih lé, seutrok baru. Trok blah deh kibai ron malaikat, ada seutrok-seutrok pada baju bu. Blah deh lom bu dan leupah lé. Kibai lom malaikat ada tan leupah bu pada kudero. Tidak blah deh lom, lom iboh lé bu tambah dari nyawa malaikat. Maka Nabi menjawab Izrail, "Kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu ini, bagaimana kondisi umatku kalau diriku sudah tiada?" Mantong Nabi geupike keu geutanyoe, oh, Nabi padahai keuneuk wafeuet. Maka bak watée nyan geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, tidak usah kau hiraukan umatmu, Muhammad. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Tersenyum Nabi geutanyoe. Hana treb bak nyan Izrail geucabot nyawöng Nabi rot ubon-ubon. Dari ujong gaki geupeuék nyawöng Nabi bak mata kaki, ék nyawöng Nabi bak teuôt, ék nyawöng Nabi bak keuieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat, watée nyawöng Nabi timang ngon pusat, teubiet su lam babah Nabi. Peue teubiet su? Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Nabi Muhammad jaminan syurga. Nabi Muhammad maksum terpelihara daripada dosa. Dum Nabi Muhammad yang jaminan syurga, yang dijaga bak dosa. Beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimanakah kondisi kita saat menghadapi sakratul maut? Kita bukan ahli ibadah, kita bukan ahli syurga, kita ahli maksiat. Hidup kita bergelimang dengan dosa. Jawabannya leubeh lom sakét watée sakratul. Maka Nabi mendoakan kita, "Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa sakét, bék rasa sakét lé umat lôn." Dubnoe cinta Nabi, dubnoe sayang Nabi keupada geutanyoe. Maka sangat pantas, sangat wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Ka lheueh pih Nabi ka wafeuet. Sakét di Nabi, hai akhi sang bungong keumbeng, ban bungong layée hana soe thèe ka malang. Nabi ban neukheun, di ulôn nyoe keuneuk wafeuet. Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat dum ka taheup, saré neurô ie mata. Langét ngon bumoe reusam sang hanco, duroe dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein. Sampôh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi ka wafeuet, tinggal nama. Nyang meunan, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Dubna hebat ibadah selawat. Allah yang perintahkan lam Quran, Allah yang perintahkan kita salat, Allah yang perintahkan kita puasa, Allah yang perintahkan kita boh zakeuet, Allah yang perintahkan kita jak haji. Tapi Allah nyang yue seumayang, Allah dak salat, Allah tidak puasa, Allah tidak boh zakeuet, Allah hana geujak haji. Sedangkan perintah selawat, Allah lebih awal berselawat kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda hebat mulia Nabi Muhammad. Na bangga malam nyoe jeuet keu umat Muhammad? Na bangga jeuet keu umat Muhammad? Nabi Adam saja diterima taubatnya, diberkati nama Nabi Muhammad. Mak, Nabi peue beujeuet Nabi peue? Nabi Adam. Nabi Adam awai dalam syurga. Ngon Siti Hawa menikmati indahnya syurga. Ludok Adam apa je bohul? Geupeuteubiet lé Allah dari syurga. Adam beusujud ratusan tahun. Meureutoh thon Nabi Adam geusujud. Meureutoh thon Nabi Adam geuklik. Meureutoh thon Nabi Adam geuistighfar. Tapi taubat Nabi Adam tak diterima Allah. Pertanyaan kamoe terima. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Tajeuet jaweueb tu nak jaroe. Ureueng inong, istighfar Nabi Adam kiban? Jeuet han? Han. Pertanyaan nombor 2, meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi, bèk lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bèk tacureh, sakét até ini. Apa lagunya? Eh, lagu pergi. Istighfar Nabi Adam, Iban. Istighfar Nabi Adam lagèe doa gurèe baca meulalu seumayang. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir wa tarhamna. Nyan peureuseh gurèe, lagèe tayue jak itu baru bak kawakèe. Keu kawakèe sonan Zulfikri. Pat tinggai, Lheueh. Pat Lheueh, Totong Jurèh. Najak beuet, alhamdulillah. Keudeh najak beuet, ka na ikot, alhamdulillah. Na seumayang, insya Allah. Ha, meunan jikheun doa iftitah. Ya, apa pikiran ni? Doa iftitah. Iftitah. Leubeh ke wakil kiban pun, bang pun. Allahu akbar kabira. Oh, walhamdulillah katsira. Sampai habéh dia pun. Lagèe contoh tanyoe. Rabbana, ka, nyan istighfar Nabi Adam, tapi dosa Adam hana geupeuampon oleh Allah. Pajan Adam geupeuampon lé Allah? 10 Muharram, lheueh geumeudoa dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon dosa ulôn dengan hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad? Sedangkan engkau nabi pertama, Muhammad nabi akhir zaman, belum kujadikan akan Muhammad. Di mana engkau kenalkan Muhammad?" Geuseuôt Nabi Adam, "Lamma khalaqtani." Manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, kalau Muhammad itu ndak baik, nggak mungkin kau sandarkan nama Muhammad dengan nama dirimu. Peue neukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na hebat Nabi Muhammad? Na pakak meuteuleuek meunyoe? Ya. 5 menit. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nama? Nyan lagèe nyan bak babah teuh uroe. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong hebat beureukat Nabi Muhammad. Iya, gohlom lahé Nabi ureueng inong jeuet udép. Itanom ikueh uruek udép-udép oleh jahiliyah. Lheueh lahé Nabi, Nabi memperjuangkan harkat martabatmu. Engkau mulia, wahai perempuan, berkat Rasulullah. Dubna mulia ureueng inong, ureueng inong tamsil emas, intan permata mulia. Na meuhai meuh? Na pernah neujak u pasai ureueng meukat meuh sapat ngon bawang? Meuh lamari meuh lam toko meuh meugunci lom. Kenapa? Emas barang berharga, yang diobral di pasaran nakeuh barang murahan. Boh reuteuk, capli, bawang, boh tomat, boh trueng, bak binéh pasai meuriti binéh jalan muka. Pakon barang murahan. Dapat kita simpulkan, karena emas barang berharga tersembunyi, ureueng jak seutôt. Meunyoe meunan droeneuh ureueng inong nyoe meuh. Droeneuh ureueng inong meuh, duek meuthok, duek top droe. Nggak usah diobral-obral. Bèk peugah droe nyang peuteuma brok beusai. Adoh, bak TikTok sikok bagi dua, sikok bagi dua. Dah ada belah Siti, di pusat, ha? Malèe dah. Ureueng inong paleng mulia ikot jejak ibunda Nabi. Siapa ibunda Nabi? Soe mak Nabi? Mak Nabi soe nan? Mak Nabi Aminah malèe. Meunyo Aminah na ikeue rumoh, nyan lewat ureueng agam putra na ija Aminah geupeutron sampai tutok kaki. Aminah mak Nabi. Aminah tanyoe maken di ureueng agam maken jarek. Hana gak mubot, ibot, hana meucindok, ibot, soe laén meucindok lom. Aminah sidroe dara lam dusun nyang anggon mamèh serta mempesona, meubudi akhlak sopan ngon santun, boh lam ôn hántom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Cok tauladan bak Aminah. Meunyoe meunan, wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh ureueng inong sambil rhom broh beungoh di rumoh. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tinggai beuo. Cok saboh rah pingan, rah pingan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Pingan deh pahala meurumpok. Cok breuh pasoe lam kosmos. Rah breuh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Breuh gleh pahala meurumpok. Nyang mulai malam nyoe galau that meuseulaweuet, bèk lé ka dong lagu. Nyoe lôn galak lagèe nyoe, nyang muda-muda lagu muda. Nyang tuha-tuha lagu tuha. Nyang muda-muda, kupandang-pandang adek dari seberang. Rupanya cantik, manis juga menawan. Oh ya, ini apa tak ada kita di seberang sana. Nyang tuha lagu tuha. Keu foto lakoe perkawinan dan meulakoe keu almarhum. Geujak u likot, u likot, di wajah lakoe, geujak ukeue, ukeue, dekat lagu rock, ya, ju. Di mana pun ada bayanganmu. Walau tiada pun ada dirimu, di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Leman. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh gata nyang inong-inong jijeulamé di muhai beureukat Rasulullah. Le jureh, padum puasa jeulamé? 45. Dah hi 45 di bulan, pah hi 45. Nyang na ureueng bungkôh uang merdu dah 45. Jeulamé 20 manyam, bangai mugong. Aneuk muda dalam kawin dengan orang, kita tantang mereka. Jangankan 20 manyam, 30 siap, penting barang cocok bungkôh. Nyan jeulamé 20 manyam, model peurumoh tahôi ukeue, idong deungoe. Tiyue rah pingan, itu gombu. Mantong nyoe tiep uroe sabe karu. Icroh boh iték mata sapi, nyang masak mata kerbau. Nyoe malam nyoe manah lôn bèk lé 20 kop meuhai jeulamé kama. Simanyam 8 juta, 10 manyam 80 juta, 20 manyam 160 juta. Kalau masoe idang maté, wangge siapa ya? Dia dulu jual gari. Nah, le, SMA ya ulang, ada ya selagi. Ada mithai, kuning mithai, ya mithai. Ana lé muda pak ni. Kejit mak man harapan long mi kan dak tujuh-tujuh mayam ju. Kita yang ada putih angkat yuk sampai 15 rakaat je dah. Ya mak pesan long mana yang muda. Yo, yang dalam kawin. Mana? Pesan long mana tulis status. Hana mandum ureueng inong jeuet keu inong. Nyang jeuet keu inong pasti ureueng inong. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal, meunikah lé gata ngon ureueng inong peuet peukara. Nyang peurtama mita rabarô bi jamaliha, beulagak. Peue lagak? Bèk dua rabarô. Na pasai malam geuh-geuh bèk tinggai awak inong pasai malam. Bak keu mak dek-dek nyang pasai malam. Trok keudeh nyoe kah ka beulanja jilok ulèe kupi keuh. I ureueng agam lé jép kupi udeh Honda geuwoe gampông. Rhot noe dak pintoe. "Assalamualaikum." "Ho teuma mak, dak buka pintoe." Ibuka lé aneuk, "Ho mak keuh." Jih. "Mamak ka mayah." "Ya Allah, tinggai mak tinggai." Nyan pakon tinggai peurumoh geude, efek warna jelas. Maka pertama beulagak. Cantik itu relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet bèk nyan bak gob. Nyang penting bak droe hi Syahrini, walaupun bak gob ka teubiko. Nyang pertama mita awak inong beulagak. Kalau mita ngon lagak, lhôh droe kaca lé pui. Si lhôh droe pui. Nyang kira-kira ulèe lagèe ulèe moto LRTO. Nyang mita awak inong leubeh-leubeh dari dia. Nyoe droe lagèe LRTO mupok hawa ngon putra pelangi. Hai lah. Ah, mat dan pun na kau sila dong, kita tutup rumoh ku lagak, lakon kuancok bonus. Nyang biasa. deretan kamoe teungku lagèe nyang biasa. Taeu ucong umi, masya Allah. Taeu ucong abi lagèe aspal goreng. Kai lé. Nyang keudua, mita awak inong bimaliha, nyang na harta. Bèk sama-sama gasien, meukawen lam ti. Nyang keulhèe nasabiha. Kalon keuturunannya bagaimana, anak siapa, ayahnya bagaimana, maknya bagaimana, akhlak ayah kiban, akhlak ma kiban, gitu kan. Na surat lam nasabiha teuntang wulud aneuk. Mita peurumoh nyang le bibit keuturunan. Meunyoe jih ramé rumoh tangga bak adat tanyoe le aneuk, tanyong bak jih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Droeneuh aneuk keuh padum? Lôn bang aneuk keuh phon, na droe keuh hana bang, sidroe kuto. Nyan meunyoe awak keuleng harta, wah. Aneuk saboh. Meunyoe ureueng muphom, aneuk padum keuh phon, na droe hana, ka jeuet lé beuh, untuk thon-thon keu telepon lom. Saboh teuk, droe aneuk padum, lôn bang aneuk limong, na droe, alhamdulillah bang, 15 teuk likot lôn bang. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dumna le, beubèk idumé kreueh ôn punyueng. Ayah, tenda khususan lôn mohon malam nyoe. Neuusaha ayah meudua boh sapoe. Habéh neubeudôh lé ngeuseuek nyang teutang. Nyang paleng peunteng nombor peuet ayah. Diniha, mita peurumoh nyang paham agama, lôn mohon pada adék-adék lôn nyang mita awak inong muphom agama. Karena bak lam kitab, han geubi tulak ureueng inong karena hana lagak. Han geubi tulak karena gasien, han geubi tulak karena hana gét keuturu, jeuet tulak karena hana muphom agama. Keupeue tamita ureueng inong muphom agama ada? Al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Tanyoe dek ureueng jak, bang, tanyoe ureueng jak. Aneuk bak soe tinggai? Hamil soe? Hah, ma, hah. Lah hamil kon ibi ileumèe lé peurumoh. Ureueng nyoe hamil lucu, nyoe na babah nyoe video seleb nyoe. Lhèe thôn 7 buleuen, nyoe, nyoe, nyoe. Model dak lakoe yub nyoe tumpang pun. Lôn peugah bak droe lé, bèk kumoe lé 7 buleuen. 4 buleuen kandungan, geutiupkan ruh, teumbus pandang si anak 4 bulan kandungan. Meunyoe aneuk ka teumbus pandang, peudeuh nyang gét-gét, peudeungoe nyang gét-gét, peuleumah nyang gét. Nyoe maken hamil, maken hana pocak di cok. Mama pun. Ikot malèe yum pruet. Mak yo jameun geutôp-tôp droe ngon ija paték. Nyoe mi kan? Nyoe bukan. Nyoe jameun hamil lagi keunoe, keunoe. Nyoe hamil. Nyang meunoe beutôi lom ija. Beutôi. Nyang meunoe ija. Jak bak tujoh, jak bak kuli meunoe. Inoe. Meulimong kan malèe. Bèk lagèe nyan. Nyoe gata-gata nyang inong-inong nyoe bèk bak ikot ngon tren gaya ala artis, gadôh urat ma. Bèk meunan. Jaga beugöt kandungan. Maka mita peurumoh nyang paham agama. Nyang keujeuet, bahasa lôn ngon Jibril. Cintailah pasanganmu karena agamanya, akhlak dan budi pekerti. Insya Allah cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Tapi dikala engkau mencintai pasanganmu karena cantiknya, gantengnya, fasilitasnya, materinya, hilang itu semua, hilang pula rasa cinta. Rasa cinta. Karena lagu viral lagunya. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan, pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si akan segera basi, bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Lagak siat, gadôh lagak, gadôh cinta. Oh, lakoe lôn pejabat hebat. Bak masalah ipecat, rot uyueb keuchik, rot tadi. Hana tong daleh. Lagèe jeuet bèk lagèe nyan. Na deungoe moh hana? Lagèe jeuet adoe-adoe lôn nyang agam-agam lôn peusan. Neuk adoe meukawen ka lagèe ka bayangkan. Ada bayangkan kayak gini, kayak gini, kayak gini, dia bukan kayak gini. Lé ureueng peugah ureueng nyoe bak babah cinta ma? Mati. Ujong-ujong mati cinta. Peugah lom na peue-peue lôn bah ngon jih mantong. Hom dak gasien-gasien na peue-peue. Nyang penting lôn cinta. Hana peue cinta leubeh tu. Mudan. Peugah lah hana peue-peue lôn dua, pajoh asai ka glah-glah pajoh. Lheueh meukawen pajoh glah-glah. Nah, maka meukawen bèk buru-buru, bèk bagah ba, leubeh bagah, leubeh baik terlambat asal sasaran tepat. Peue cepat-cepat ujong-ujong meuramah. Jadi, kai lé, oh, alah maka. Nyoe malam nyoe pih di ureueng bacut tahun dah cuti buka peugah dulu. Nyang meukawen meureumpok nyoe tadi manök lé aneuk cre kawen ah. Apa ni boleh meukawen manök cre, manök. Ya Allah, kalau jamaah dimuliakan Allah. Tanyoe tameulot cinta Nabi Muhammad, jadikan Muhammad suri tauladan lam kehidupan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad contoh-contoh teladan yang dapat kita mencontohnya. Hikmah lahir Muhammad tidak boleh lagi menzalimi, apalagi manusia. Meubinatang hanjeuet lé menzalimi, apalagi manusia. Pernah kejadian bak sahabat. Na sidroe sahabat meunyoe surat tanyoe geupuwoe eungkôt. Geujok eungkôt bak peurumoh, aléh putra lalée peurumoh, eungkôt jipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat keu miong, geukurong miong. Seulama lhée uroe lhée malam, hana makan minum. Awak nyoe na buet droe dalam wifi. Oke, dakwah, dakwah, betul-betul. Itu benar-benar beda dakwah. Ibu dakwah betul, dalam lebih, lebih, lebih. Ampun, sahabat. Undang kampung ni, kampung-kampung dakwah Islamiyah ini. Cok, mantau, awak tahu nak min, eh? Bukan. Nak min? Nak min. Bukan. Bak media lah, buku lah, berapa ini ada media dakwah. Bak malaikat lah, beri media ni. Bukan. Kawan-kawan dakwah, dakwah, kaji dapat ini agama tu. Bukan. Sebab malaikat buku media dakwah. Media dakwah, kampung ni. Bukan. Ha, meunoe bunyi hana bombong, meunoe bunyi hana bombong. Lôn meunoe sifeuet lôn Abu, asai hana paih nyan, nak beli meunoe hana paih ju. Kan? Ka beungèh, ka beungèh. Ka beungèh, ka beungèh, di bawah tu dong, ya. Lagèe ma, ilôn kontan bacut ureueng meunan ni. Ilôn nyang meusti na tipu-tipu nyang ulèe ulôn timang nyan hana teunapai. Upak dia yang upak. Nah, bukan lé, dengar dah. Boleh, betul salah awak ya? Betul. Betul ya, betul ikut betul tolong. Ya, wa masalah. Nabi Muhammad neupeugah bak sahabat nyan, beudôh sahabat ijak bak Rasulullah, "Ya Rasul, peurumoh lôn beungèh keu miong. Geukurong miong lhèe uroe lhèe malam hana makan minum, maté miong. Kiban peurumoh lôn, ya Rasul?" Nabi menjawab, "Peurumoh gata asoe neuraka." "Ya Rasul, peurumoh lôn na ibadah." "Walau na ibadah, teutap asoe neuraka karena menzalimi binatang." Meunyoe meunan malam nyoe lôn peusan, bèk lé peubeungèh droe keu manok, bèk peubeungèh droe keu kaméng, keu beuleumô. Mereka ndak salah, yang salah po mereka. Geutanyoe lam gampông nyoe lheueh leumo, lheueh kaméng, lheueh binatang, ipajoh tanaman gob. Nyoe lôn peugah huköm asai. Sabab uroe nyoe ka balek jam teuka cok. Ka tatima tasalah, sehingga nyang beutôi disalah, nyang salah dibeutôi. Nyang beutôi droe wajéb ikat kaméng, ikat leumo, ikat binatang. Hana wajéb pageue tanaman. Uroe nyoe tanaman tapageue, binatang tapageue. Nyang salah. Nyang beutôi hana wajéb pageue tanaman, wajéb ikat binatang. Ipajoh aneuk u, ipajoh aneuk sawét, ipajoh padé gob lé leumo. Lôn tanyong bak droen, leumo nyang jak bak padé, peue padé nyang jak bak leumo? Meunyoe leumo nyang jak padé, bak akai lé nyang taikat, nyang meujak-jak peue nyang dang keudroe? Nyang meujak-jak. Nyoe ka salah ureueng nyoe, ka kreueh su po binatang ngon po tanaman. Cit ka peugah, bah jak leumo lôn peugah. Bèk lagèe nyan, nyoe lôn peugah huköm. Apabila tanaman gob ipajoh lé binatang droen, nyan huköm fikih saban lagèe huköm cu. Ipajoh padé gob 2 meter kali 2 meter. Meunyoe ikoh 2 meter, 2 meter, meurumpok padé meungaré. Nyan wajéb bayeue meungaré padé gob. Ipajoh lé tanaman droen. Itanyoe po tanaman bèk peubeungèh droe kaméng, kaméng hana akai. Bèk peubeungèh droe binatang, binatang hana, bèk sampoe udép meu-ék lanya binatang desya. Na deungö nama nan jak-jak u blang na? Hana. Nah. Meunyoe kamoe jih sipot bukit peue ikheun? Abo. Hah? Abo. Abo. Na sipôt, kiyong, abu. Cok abu pasoe lam keureutah le, lam dah pasoe lam keureutah, aneuk-aneuk abu peuduek bak ulèe anteng blah, nyan bukan? Ya. Itu pusu, nyan deungoe tu. Binatang jipeugah bak lôn, na deungoe tu. Iban tu. Krik, krik. Krik, krik, krik. Neubuat dia. Kalau gula gugul. Woi, kheun. Mak, cok lôn. Mak, cok lôn, tutong that uroe. Ikheun lé mak lôn sampoe kah. Ikheun lé mak lôn bak jalan leupeh, kah leupeh geudah. Artinya binatang jipeugah haba, tanyoe hana teupeu bahasa binatang. Nyang teupeu bahasa binatang Nabi Sulaiman. Neu sigoe-goe binatang rak hi su lôn. Iték agam teuh beudôh éh beungoh. Kiban iték nyan. Iték lati. Itu lé iték nyan berorok. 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 Nyang meunyoe ka berorok, ayu geurupoh beudua ai. Berorok. Iték agam, kamé agam. Ba. Ba. Itu lé iték kamé nyan mbek. Iték bok sinyoe bek pula. Binatang lé bah, maka leumoh lé bek lé menzalimi bina. Na deungoe mana? Ini hikmah lahir Muhammad. Meunyoe binatang hana zalimi manusia, leubeh-leubeh lom bek menzalimi. Alèh nyan lom nikmat lahir Muhammad mempersatukan umat. Jahiliyah pecah belah, hidup mereka berkabilah-kabilah, hidup mereka berkelompok-kelompok. Nabi berdakwah, terus berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Nabi. Berhasil Nabi mempersatukan mereka dari pecah belah jahiliyah, bersatu lam bingkai Islami. Dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cok iktibar di gampông Le Jureh. Sebagaimana lahir Nabi mempersatu umat, mari kita, innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum, hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Na deungoe hana? Gampông Le Jureh na paké-paké ureueng? Hana. Hana. Dawa-dawa? Na. Hana. Muyuh-muyuh? Na. Insya Allah. Paké ureueng gurèe lhèe boh seubab hana le. Nyang peurtama paké gara-gara harta, keudua gara-gara takhta, keulhèe harta, takhta, wanita penyebab kehancuran. Harta adoe ngon aduen meureugam boh soe, mumat barang meutak-tak bak peurae lampôh, beutôi peue salah? Rayeuk ka bang, ubeuet ka adoe, rayeuk ka adoe, ubeuet ka bang. Ikheun lé adoe, "Bang, meunyoe model nyoe cara bagi, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Ikheun lé bang, "Ka adoe, ka adoe, adoe." Kheun lé adoe, "Bang neupreh beuh, maté droeneuh hana kujak, maté lôn hana kujak." Kheun lé bang, "Lôn keu kah." Maté lôn hana kujak bak kah, maté kah ka kajak bak lôn. Kiban tajak maté? Salah buah, ada buah, kau maté kah, kujak lôn, rukun maté lôn, kujak bak kah. Paké gara-gara harta. Rumoh tangga krek-krok gara-gara bulan. Nyoe lôn mohon bak abang-abang lôn, ayah. Uroe nyoe tanyoe lakoe mita péng beu leubeh gigeh beutôi. Karena awak inong tanyoe barang syara dah beutôi. JNT. JNT jak u rumoh siuroe lhèe goe. Paket. Dia buka, Pepsodent dalam. Pepsodent bak keudè poni bloe beujeuet. Nyoe Shopee. Jadi hancur rumah tangga gara-gara bulan. Uang memang bukan segala-galanya, tapi hampir segala-galanya butuh uang. Ngon péng paké mak ngon aneuk beutôi. Ngon péng paké peurumoh ngon lakoe beutôi. Ngon péng paké ngon mak tuan beutôi. Ngon péng karu lam gampông beutôi. Ureueng beu-o gotong royong, ureueng seulama tsunami. Jameun cukôp antusias gotong royong ureueng. Ureueng agam gotong royong, ureueng inong teubiet, peuteubiet kueh-kueh, peujeuet jameun. Ureueng nyoe, péng. Gotong royong. Nah, bagi péng, bagi péng. Nah, bagi péng, bagi péng. Kampung tadi, waktu sepoh bi. Wah, gotong royong ah, mi dah, péng kampung, dua. Nyan tukang cok-cok nyan di kanan ni. Jadi, oh, nyan tukang kongsi, orang beri kongsi. Nyoe tanyoe keuchik lagèe meuah. Lam gampông nyan hana ilai. Rasulullah cukôp hék geuatô strategi, ipeuancô lé dua boh abu. Abu Lahab ngon Abu Jahal. Keuturonan ureueng nyan mantong na tahu nyoe. Kapah gampông Bupati na cucoe Abu Jahal. Nyang keuchik bahasa lôn ngon awak lôn lah. Lakawan tulot not pasti na tulot teuh ulèe bawah. Wah, lagak. Udah nyan di kanan tu rapat syek ada kepil. Banyak rapat na putra na haba pada anak kapat. Untuk lagi ada kepil tiga kan nyan berapa? Nyang keuchik pak keuchik beusiap. Inong keuchik leubeh lom beusiap. Nyang keuchik bèk galak-galak lakoe jih keuchik, meunyoe peurumoh geupinyueng lipéh, puteubai. Nambah mana? Nanti malam nyoe na that mandum itu, keu beusi, keu na beusi, kali kamu tengok. Bukan, ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah. Meunyo meunan, pakai gara-gara harta. Nyang keujeuet bèk ngon gara-gara péng nyan, ngon lakoe desya. Umi, péng lumboi dua. Suami nomor satu. Nyang neupeugah dapeuet syurga istri ada pada suami. Dapat teh syurga bak lakoe. Ubit dak sembuh. Na jamaah hai patéh kadang awak gurèe jamaah lôn bateue-bateue dak umur ribu. Teungku, neupeugah syurga bak lakoe, mungken. Bak meunan hai kon, kita u lakoe meuhi nuraka ko. Lôn seuôt lôn sobrak hi nuraka lakoe, ron lakoe Asiah, Asiah ko lakoe. Firaun. Firaun. Na hi nuraka di umurnya. Kon meuhi di umur nuraka. Dubna brok akai Fir'aun, dubna paléh Fir'aun. Iblih dihoreumat. Bak saboh uroe, Iblih meurumpok ngon Fir'aun. Ikheun lé Iblih, Fir'aun teuingat that ulèe, na lôn meunan nyan. Ikheun lé Iblih, "Un, na lôn Iblih, paléh kamoe." Pakon keu lôn paléh? Paléh-paléh kèe Iblih, kuakui Allah Tuhan. Tapi paléh kah han kuakui Allah Tuhan, kapeugah droe Tuhan lom. Kheun lé Iblih, Dubnan paléh Fir'aun. Paléh Iblih ipatéh na Allah, paléh Fir'aun han ipatéh Allah, ipeugah droe itu. Tuhan. Nyang meunan dubnan paléh Fir'aun, Asiah mampu geumita ridha Bang Un hingga Asiah jadi bidadari syurga. Teuma lakoe tanyoe ilheueh cureh nyoe kon, kon Fir'aun. Meunurot ruaka lakoe lôn kon Fir'aun, aneuk muni. Keempat, wajéb taat keu suami. Na deungoe meuhana? Lôn nak peusan bak droeneuh mak, donya ka toe kiamat, Imam Mahdi rab geubaiat. Bèk neupake-pake lé ngon lakoe. Na deungoe? Lôn bri resep, kalau nyang penting. Hei, penting. Penting. Nyang peutama, ureueng inong babah bèk-bèk péng. Ureueng agam binteng, tak nyoe leumiet lé boh. Dia bengeh ngeri. Watèe leumiet hana kujak, dia bengeh ngeri ya. Hak lakoe dulu. Ha. Nyan dewa lakoe ngeri, boleh juga. Ina hat dua. Dia nyoe jelas, dia nyoe dua bawa dia tu dia yang murah itu. Nyan lakoe botol dia maju. Tumbuk gue, tumbuk gue dia. Yang kedua, ureueng inong bèk lé teumanyong. Teumanyong punca karu. Ban nyoe wawa. Himpang, masa? Dia bang di, bang di dah. Adek, bang Bukhari. Bang Bukhari dah. Ada si Mae. Si Mae dah. Kalau kau si Mae maka. Okey, Mak. Okey, Mak. Yang kedua, saling mundur memundur. Ayah, mundur bukan bermakna kalah, tapi untuk menyelesaikan masalah. Masalah. Hana sabe-sabe tapeutheun droe beutôi hana. Berani neujak u arah Banda Aceh, neujak blah wie droe, nyoe bukan? Cuba Honda blah wie droe, hana wéh-wéh. Ikheun na moto tronton tu. Ijak blah droe, hana wéh. Ijak wéh ngon beutôi droe. Beutôi-beutôi maté tu. Mesti neukai sampai bah ijak di keudè. Nama tajak nyoe, meunan keu rumah tangga. Kai hak dakon, atrek droe. Sampai pek awak nyoe teubiet droe. Nyoe awak nyoe na watèe droe, sibuleuen tiga watèe ilham. Nyan teutrok watèe ilham si nyoe. Teutrok watèe ilham nyan ngon manok je biasa. Aduh, ngon abang, oh, benar. Maka jih kan ayah geuyue buet keupeue, ban tabeuet bak kitab Jawakét Jawahir. Sampai meunoe, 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 akhlak meunoe, ka teuingat tu. Ijih lam kitab ureueng inong na sifeuet kuda. Ureueng inong na sifeuet mi'oh. Ureueng inong na sifeuet asèe. Ureueng inong na sifeuet uleue. Ureueng inong na sifeuet kaméng. Tahu je. Sifeuet uleue, kuaéh na pun. Itu uleue asai kali juga, kaméng saboh, plong lagi. Inong nyoe lagi asai kada kopi saboh, grot. Si cukée, hu, ibu dah. Gosok aja, sampai kau, gosok aja. Uleue. Bukan ya. Udah, nggak ada lagi, nggak ada lagi. Kemana? Na ureueng inong sifeuet asèe. Ho teuh, peu. Tengok lagi nyang muroh-muroh, asèe. Ya, teuh, asèe, apa? Jadi, kata buat aneuk buet tadi. Alèh nyan na ureueng inong sifeuet kuda, lakoe jeuet meuratah uyueb droe. Na ureueng inong sifeuet mi'ong mintong. Mi'ong teuntang itu-itu deh, Bapak. Ureueng nyan, nyan ureueng kampung, ureueng kampung memang hai. Karena ureueng nyan, nyan, cakap bawa jadi, na ureueng inong sifeuet. Rafa, Rafa, Rafa kali buat mi'ong. Kaméng sedih. Sedih, ya? Aneuk, aneuk, oi, oi, mbak, mbak, aneuk, aneuk. Beugleh that teumpat éh kaméng, teutap éh kaméng igleh. Geuthu, thu, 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 di gampông laén. Maka ureueng inong nyang gèt sifeuet ka. Maka mita ureueng inong lagèe ka. Jadi, akai. Ya. Nyan tabeuet, bak ka tabeuet, deuh nyan, oh, deuh nyan, tinggai hadapi. Oh. Oh, ureueng inong ureueng akai ka lheueh tabeuet. Meunyoe han kalon Nabi Zakaria dan Nabi Yunus, Zakaria, lakèe bak Allah. Ya Allah, neubi keu lôn laknat lôn, azeub lôn jatah neubi di akhirat, neubi inoe donya. Geukheun lé Allah bak Jibril, peugah jak bak Zakaria, yue meukawen ngon inong nyan. Nyan sinong nyan sinong azeub jih donya. Ukuran, tetok jamé, ikheun keu jamé, beurang keupeue lé peurumoh nyan. Geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon meunan peurumoh droeneuh?" Geuseuôt nyan, "Biasa. Lôn lakèe bak Allah. Jatah azeub di donya, di akhirat beugeubi donya. Bèk geubi di akhirat." Akhirnya kadang-kadang nyan azeub, terima yuk. Jadi orang azeub dalam. Ya, jadi watèe kata tu kan, meunan cit kamoe agam. Meunan cit ureueng inong teuh geubeuet lakoe beurangkat, brok that ka Fir'aun. Meunan cit teuh ha, lakoe beurangkat, Fir'aun. Jadi, keupeue tabeuet nak mampu tahadapi depan. Beuet nyang tahasut, iri, dengki, nak menghadapi ngon tahasut nyang lawan. Oh, makanya itu yue beuet nak ampôn rumah tangga. Ya, na deungoe amanah. Jadi amanah lôn bak ureueng agam, pesan lôn keu tanyoe. Meunyoe peurumoh neuh kai baca rukon khutubah bak ulèe peurata, nyan pudeh honda peutang. Bèk sabe pu ngon ureueng paneuk akai. Lam kitab buat perempuan sesekali pendek, maka bèk sabe pu ngon paneuk akai. Meunyoe droeneuh le akai, nyan sabe pu ngon paneuk akai, brat ngon paneuk akai. Pudeh honda beurangkat. Poh 8 teubiet, poh 4 seupôt, nyan telepon dulu. Assalamualaikum. Peue? Apa dia boleh buat? Plak, mati dah. Dia poh 4 lheueh Isya telepon lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, jeuet, na payah hari. Lheueh nyan poh 10 malam telepon lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, jeuet. Hom neuh. Nyan ka jeuet. Karena perempuan itu sikapnya umumnya sok jual mahal. Keuneuk hana bi woe, hati ka rindu, oh, dah woe, haba belakang sana boleh. Dia buat hom neuh. Nyan ka jeuet. Oh, mat abang, insya-Allah. Aman dah, oh. Sebenarnya caranya nama ureueng agam geuhadapi ngon emosional. Meunan sidroe ureueng inong, lôn peugah meunan nyoe. Watèe bincang lakoe bèk lé ilham droe. Kana pue pat ie neuba droe. Contoh, dua lakoe pukul 2 malam. Assalamualaikum. Hei, droe geuh nang guru puang, bak beutôi, tu dia beutôi. Droeneuh si hei, droeneuh tu hei, watèe beutôi, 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 beutôi. Ya Allah, ayah. Keupeue ayah kau minta? Keupeue kau, keupeue kau minta? Kah kau. Buet pak kak jih, kah, kah dah deh udah. Kedua deh, kedua. Tapi nyan meunyan ni beutôi ni dia, dan pakai Ka beutôi tu. Salah droe. Ci neupreh pasti geubuka. Keu lakoe, salah kah? Pasti geubuka, pasti aku droe. Salah droe, salah kah? Salah droe. Anak lakoe, ibu rumah Bang Geuchik jak. Assalamualaikum, Bang Geuchik. Bang Geuchik, poh 3 baru berubah tu. Peue kerja Bang Geuchik? Ya Allah, pandai jamé apa poh 3 malam. Ingat Bang Geuchik nyan pun caleg lom yang tak pek. Kau minta Bang Geuchik, ya Allah, kata kau pernah makan? Meunoe jih. Nyoe lôn jak bak droe Bang Geuchik demi lôn peumulia droe. Peumulia Bang Geuchik poh 3 malam. Bang Geuchik poh 3 malam na aktivitas droe. Lôn masuk lôn. Contoh ni, maka Bang Geuchik sama lakoe 12 aneuk, rumoh tu, lalu kenapa kan? Bang Geuchik. Lôn woe tanyoe poh 2, lôn buka pintoe, bro. Teuma ikah buka, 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 buka. Kau meusti ada buka, kau meusti ada buka. Ada buka, ada buka, ada buka, ada buka. Meusti ada, ada buka, ada buka. Ada apa kecil darah tu? Mihan parah lah pintu tu. Banduan teubiet, kejar mamak. Bahasa Indonesia kejar mamak, bahasa Aceh neukheun keudroe ni. Pakon gara-gara hana saling mundur mamun. Coba peurumoh mundur, ya Allah, ayah pakon pintu, kelah dia. Tengah lagi. Ayah, Mamak minta maaf ya. Mamak capek. Mamak lelah. Waktu peugah-peugah oleh soal apa lah, Pak? Permohonan maaf, Mamak. Mamak bikin teh hangat mau nggak? Pukul 2 malam teh hangat. Leumbah peurumoh nyang peugah teh, lapong pikiran ni. Gosiak kawin nyang dia. Berkat teh hangat, teh hangat, tong, tong, pintu, ada peugah teh, tong, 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 tong. Dia habut, geutong, geutong, batang, pintu, pintu, dah batang. Droeneuh Ho, keu lagu. Sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu. Kan kupertaruhkan jiwa dan raga. Man bayangkan Pak Geuchik, poh 3 malam jiwa ngon raga. Tapi nah raga meusapat jiwa. Poh 3 meusapat jiwa ngon jiwa, con ukeue lahé jiwa. Pakai aku. Nah, dengar mana? Pak nyan belajar betul ke dengan marah. Eh, dengar undang. Pengen syurga bak suami? Buat saya macam. Pertama, percantikkan dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Teugeue inong geuh, kan tinggal inong droe nyoe ka rasa kadu inong geuh, cit lagèe tan inong rumoh. Beulagak keulak, lakoe cit teuôt gerak meulayeue rumoh dok dayah wadon lom. Na teunang lagak peurumoh. Na hawa peurumoh lagak. Hawa, jok péng lam udah. Lagak boleh teukingkèt krit. Ya, mak peulagak droe lakoe deungoe mi. Kamoe lakoe capek leulah woe hék teuh u droeneuh beupuléh hék. Nyoe kon teuh droeneuh hék-hék laén droe. Lakoe peugah undai jeuet u rumoh. Ya, teuh lakoe paneng kong. Oh, keumang lagèe tadi ni, betul. Jadi yang pukul lagèe kalau dia hancur. Ha, ha, ha. Ni lagak droe, deungoe. Bèk lagak that nyoe, duek malam nyoe lagak ka hi ureueng. Ha, woe lakoe com jaroe. Wah, pasti geutanyoe sabab baroe kon pih hantom. Geutanyoe, oh, rencana. Karena ayah mantong bèk lagak-lagak. Karena mamak bèk ayah. Betul ya. Itu semangat ureueng lagèe kuku bima pakai baju. Ini sifat agam. Boleh ureueng agam. Yang kedua, ureueng inong beupandé masak. Kamoe sidroe-droe hana beulanja, teuh warong mupèng eungkôt kuah tanggong bloe. Hom, keuhot teuh mak na lôn ayah. Baki lé hana péng lôn bloe kuah teuôt, ayah teunang. Lôn kok brat teunang, nyang penting ayah ka trok. Keu hana kuah hana masalah. Penting ayah ka trok, alhamdulillah. Pakon meunan ka peugah, lakoe ka ita ikot moh ka lhèe malam na dua. Mantong cit timbul. Mancok uroe hana kuah, ayah teunang, mamak dah masak. Peukuah pucok keurundung peugeu di beulumah. Kira kau mah nak ikut ayah, kameng bak-bak itu. Ambo ju. Nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon suami. Dipeugah lé penelitian telepon lôn baroesa, gampông nyoe gurèe ureueng inong cukôp manja ngon lakoe gurèe. Ureueng muka ke harap di ureueng. Beutôi manja gurèe, pajan buleuen phôn meukawen gurèe. Nyang buleuen phôn, peugah haba, cit baju aku batal lam kama. Hidang pakai prasmanan lakoe hana woe telepon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abang Mat. Eh, abang kita, abang woe jujur, dek kode. Dek payah abang, dek baju bunga abang, ya abang lawan dek baju bunga. Nyan ban-ban meukawen tatem prek nyan bukan? Nyan ban-ban meukawen, duek nyan sama nak prek. Nanti nyan sama nak prek lah tak ya. Meukawen prek aja, ai tak prek tu, tak prek, prek tu. Baju nyerekap ni, nyerekap ni. Nyan kena ni, abang hati-hati. Mama nyan kolek tu, mama. Itu yang dari depan. Abang, oh. Abang, abang, oh. Abang, aneuk abang, oh, ulun, oh, mana? Bèk meunan, beumanja deungon na deungon meuhana. Nabi Muhammad panglima perang, betul tidak? Tapi beliau manja bersama istrinya. Jadi, droen ayah, droen beusaléng manja. Nabi Muhammad kiban manja, bak saboh uroe kejar-kejar lam keubon kurma. Geusigoe-goe geupeumeunang Aisyah, geupeutalo droe. Sigoe-goe meunang Nabi talo Aisyah. Nyang keudua, Nabi pernah saboh uroe minum air dua gelas, na gelas Aisyah, na gelas Nabi. Nabi han jieb gelas droe. Geukalon lé Aisyah jieb ié, ié beukas Aisyah jieb geujieb. Geu-eu intan teuh beukas bibir Aisyah, inan geutempelkan bibir Nabi. Aisyah teusipu malu, dum nan manja. Nabi meulét-lét Aisyah lam keubon kurma. Geutanyoe hana keubon kurma, nyang na lampôh bineung. Lam bak bineung nyan ju, "Mama, papa, Hera," nyan ju. Eh, nyoe, madam. Nyoe pun dakwah ka dengan jong malam nyoe. Aku lam ujian meupat-pat. Wah, masa lam jamaah nyang dimuliakan. Nyang keudua, pakai ureueng faktor jabatan. Jabatan. Tiga piléh keuchik, tiga meukah. Tiga piléh bupati, tiga akhi. Tiga piléh gubernur, tiga syekh shoh. Maka Mualem lagèe na firasat. Geupeuingat awai kon bèk syekh shoh. Oke, oke. Hana rayeuk peukara piléh. piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubernur, piléh keuchik nyang ya donya putra. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang peuputoh droe taloe silaturahmi. Nyoe lôn mohon kadang gampông tanyoe keu depan piléh keuchik ini itu bèk neupaké. Lôn peurunoe politik beutôi. Lôn tak pernah politik, tapi lôn peurunoe. Dalam kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak lah menentukan siapa pemimpin di hati kita masing-masing. Tapi ingat, cara berpolitik lagèe ureueng mukat nyan. Maséng-maséng peulagot barang droe, bèk brôk barang. Peugah nyan piléh lôn, insya Allah meunyoe meunang lôn, tapeugöt pulan, tapeugöt pulan, dapat nyan dua, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Insya Allah, Allahu Akbar. Insya Allah, Allahu Akbar. Maka gampang alhamdulillah. Silakan, tapi syaratnya pilih lôn, pilih jih, na jeulaih ya. Bukan kah ada yang pernah betul ya, na bajeueng kan pernah. Peugah haju droe gak, bèk brôk. Yang kedua, dalam politik, tanyoe lagèe tanyoe, inggop lagèe. Inoe lôn contoh. Ranuh pendukung pemuda, lôn pendukung boh timun. Lôn jak lôn bak droe sama-sama min dukung boh timun, boh tem dukung. Droeneuh pendukung umu, lôn pendukung boh timun. Lôn jak lôn ngon kampanye bak ureueng dukung boh u, tem dukung boh timun. Pakon droeneuh na tadon boh u, meunyoe meunan sebagaimana tanyoe hana tem dang rot gob, karena tanyoe na tadon teuh meunan cit gob, hai dang tanyoe gob pih na ata. Nyoe pakai di nyan tok tok rah na idang dah nyoe. Tata nyoe tok nyang paih, kok kena nyang paih. Bèk meunan, na deungoe boh hana? Na deungoe boh hana? Oh, tam lakèe mantong Aceh bagi bijôh. Amin ya rabbal. Insya Allah, bacut-bacut insya Allah. Nyang pokok jih kali nyoe nyang keurukuh udép pelabuhan tembus Malaysia, Geurutée insya Allah akan tembus terowongan insya Allah. Betul. Betul, betul. Nah, dan na lôn duek berusaha ngon DPRA nyang ka lam ACC. Warga 26 tembus insya Allah. Enam sosok ya, pok Geurutée ya. Nah, Mualem itu nampak biasa. Tapi air tenang. Geurutée sana, Geurutée, Geurutée. Bobby minta empat pulau. Geurutée. Beliau selalu kusuk-kusuknya, saudara. Seulawah dah ada tol. Hidup pula. Memang dah ada tol. Kusuk-kusuknya hidup pula. Dia tak dendeh hidup pula. Memang bagi-bagi tanyoe nyoe biasa beliau. Tapi pandangan ureueng luwa itu luar biasa. Meugah guna mantan panglima. Maka lôn mohon uroe nyoe, bèk lé tameujanji-janji, tameukeun-keun, puji tameunang. Ya Allah, berikan yang terbaik untuk pemimpin kami, itu aja. Na deungoe bukan? Pilih dah yang senang, ikut tetap dah yang selesai. Na deungoe bukan? Bagi-bagi. Bagi-bagi. Hana rayeuk peukara jabatan. Nyang ya teuh, han tamong syeuruga. Na deungoe bukan? Nah. Kemudian, lahir Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Lôn nak tanyong biôk thèh teuk dakwah lôn. Lôn nak tanyong bak droeneuh mandum, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, ada tugas yang paling besar apa? Sama-sama kita menjaga Islam. Na sayang keu Islam? Na sayang keu Islam? Na hawa Islam maju kembali? Na hawa Islam gadôh di Aceh? Meunyoe hana hawa, konsep biôk lagèe bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Ngon beuet udép agama, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Ci teuôt siat malam nyoe Islam maju atau mundur? Aneuk muda mundur, ureueng inong? Batèe piôh. Maju mundur. Batèe piôh. Nyang beutôi kiban lagèe nyoe. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe malam nyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum tatem peubuet peurintah Islam. Lagèe geupeugah lé gurèe bunoe. Lagèe geupeugah bunoe lé masjid. Banyak anak-anak muda yang pakai celana pendek. Islam padahai, tapi dia meunyoe kafé. Inan keu surah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureueng meuiman, katamong Islam beusempurna. Bèk agama keu Islam, pakaian keu meukafé. Banda Aceh, soe nak kontrol mana? Mah cakap, kalau beutôi ono, si ono beutôi itu. Na pernah lôn rumpok surah. Salah saboh penyebab timbul homoseksual. Gara-gara aneuk agam sering sul putong di urat pha. Na urat bak pha nyang timoh birahi syahwat, walau sama-sama jenis. Keujeuet nyoe lam gampông dan mulai juinoe, bèk na lé sul putong. Lôn peugah mana nyang bak droe. Maksiat na dua. Na maksiat batin, na maksiat udhirat. Maksiat nyang privat, itu hubungan dia ngon Allah. Contoh lagèe ma, sidroe ureueng geubooking lonte, tan soe teupeue jak éh lonte lam hotel keudroe. Itu privat dia ngon Allah. Na maksiat nyang udhirat, ipeulahé keu umat. Contoh, aneuk muda sul putong. Iwèk-wèk ul putong, ku imum nonton nyan, Pak Geuchik nonton nyan, mandum nonton. Ipeulahé maksiat nyan lam umum. Hana soe tham. Nyang punya kekuasaan hana geutham, rakyat biasa berdiam, nyan teugeujok bala lé Allah, kon keu jih tom mandum teuh keumas ma. Keumah ma. Nyang aneuk inong sok lu geutat jilbab tan, inong lam gampông wèk-wèk, nyan teugeubri bala keu geuh nyan sidroe mandum keumah, walaupun ikheun urusan. Hak-hak lôn. Meukah pih rantée syurga, itu bahasa komentar terbodoh itu. Nyan teupeuriksa komen-komen nyan ngon beuet beulaan ijak meutupèh bèe beuet. Ingat, kana Abdullah bin Mas'ud yaqul, neukheun lé Abdullah bin Mas'ud, "Inna min akbari dzunub indallah," bahwa sungguh dosa rayeuk di sisi Allah, ayyaqula syakhsu lil akhar, ikheun lé sidroe ureueng bak sidroe ureueng, peue ikheun, "Ittaqullah, hai katakwa keu Allah, hai kaseumayang, hai kapuasa, hai katuek aurat, hai kajak beuet." Wa yaqulu itu li nafsika, bi nafsika. Bagi gata, urusan gata. Bahasa Aceh, bèk kato-kato, bèk kato droe. Itu dosa besar. Nyoe le ureueng nyoe tanyoe, kata hana. Lam TikTok, ci komen review mama. Ramai hai. Ya, itu kejadian di Aceh ni. Nyang keujeuet ureueng nyoe. Bèk tamumat jaroe, beuseulamat agama. Bèk talot ngawak agama. Nabi hana geumuprang nyoe. Nabi hana geumat peudeueng nyoe. Jaga agama bil ilmi, jak beuet. Jeuet peusan lôn malam nyoe keu ureueng gampông, masyarakat, lheueh turéh. Inong agam tuha muda, meunyoe memang cinta keu Rasul, kon ot mulod-mulod saja. Agama nyang ka hék Nabi peujuang, tolong jaga. Jak beuet, Umi na jak beuet, Umi? Lôn mohon bèk 30 droe. Beumeureutoh ureueng jak beuet na jak. Nah. Boh ka. Meuseu uroe nyoe udép lam donya nyoe neujaweueb keudroe nyoe. Nyoe ka tamong bah cuci utak nyoe ulang lagi. Meuseu lam donya udép beungoh mita rezeki, seupôt woe, malam éh ngon peurumoh, na lhèe aneuk, teungoh beungoh mita rezeki lom. Beudôh, woe, toh, pajoh, beurangkat, woe, beudôh, toh, pajoh, beurangkat. Na beda udép donya ngon ata likot? Sama aja udép donya. Ilmu beudôh-beudôh rumoh nyang piôh pun, imagam, na lhèe aneuk, imuphôn lé lom. Pat beda tanyoe nyan. Jadi keunan buah hadis, "Al-insanu nau'ani." Manusia dua, alim wa muta'alim. Ureueng beuet, ureueng seumeubeuet, wa ghairuhuma hamajun hamajin. Nyang kon ureueng beuet, ureueng seumeubeuet, nyang keu nyan keurimok pungo geubeue. Po, nyan. Nyang keujeuet, nyang kira-kira droe beujeuet keu ureueng, jak beuet. Hana istilah putôh-putôh beuet, hana. 40 uroe tuboh nyoe hana teupèh ngon majelis, neudeungoe beuet. 40 uroe hana teupèh ngon beuet meusigoe. Tuboh nyan beuhôi maksiat keu Allah. Bahkan hana soe bimbing roha, hana soe tegur jiwa tanyoe kareuna hana gurèe. Maka neujak beuet mak, hai, nak meudeuh neueu pahala jak beuet han lé meuseujid. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi lôn, ayah lôn, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Han. Ha, ék meuteurawéh payah lum-lum soe doi ngon. Tapi deungon ék beuet sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana tanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut, Abu Imum seumeubeuet, jamaah seumeubeuet. Ya Abu Imum, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Kira ni, habéh bak teuntang blah ikut. Sallallahu wasallama. Breuh teukeujot ureueng inong cukée bak ngon, "Ya Allah, kawa Allah." Nyan ureueng teungeut ngon teubeuet saban. Nyang keudua, pahala jak beuet lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagée kunjong 1000 droe ureueng sakét, jeuet bèk jak beuet jeuet. Mita pahala beusanteut ngon beuet, na kheueh jak mita ureueng sakét 1000 droe. Ék neumita. Teukeudi ék neumita, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe droe 20 ribèe, 1000 droe 20 juta. Ék beuet na payah ba seudeukah 20 juta. Nyan na gua jeleng habéh lé ngon marbai. Atau 2 ribèe lom na ganan Abu Imum 1.000. Ladôm na cit kamoe thon jak beuet seudeukah 1.000 tan. Na cit. Peugah lom na peue-peue gurèe kamoe ikhlas. Alhamdulillah kamoe teungku-teungku nyoe si ureueng ikhlas mandum. Sebab kamoe hana pajoh bu na batèe meurumpok. Tabeuet, ngon tabeuet udép agam. Sering tapeugah-peugah, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuk mu. Nyoe meuseujid cukôp lagak, hebat meuseujid nyoe. Lôn tanyong bak droe limong boh watèe meuseujid nyoe soe azan. Aneuk muda kureueng tuha. Malai semangat-semangat that malai. Oh, gairah-gairah macam mana kan? Itu udah ada ruh ni. Nyoe ho kata media dakwah malai. Beujeuet ka azan, ubang ai ka azan beujeuet. Deungoe ureueng tahu batuk habéh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lagèe bang tuboh ngon jakat deungoe dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat? Mangat. Awak merdu. Jampok poh dah teubiet. Aneuk muda jadi imam tarawih hana terasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ikut amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya? Raya su. Mamia imum, imum penulang Soeharto. Leubeh 80 kamu. Masa Soeharto ka imum, mainong ka tutong. Ustaz, lurus harapan. Allah. Allah Akbar, lhèe goe riyeuk. Bèk tuléh lom kan, bèk tuléh lom. Dari inoe teubiet di tegon teungoh murit. Neupiôh yum bui na meuseujid sampai trok lam barô. Neupiôh sigoe sapat nyan na murit 44 droe. Bèk ubah droe. Lom dong, di luwa teunak lom, ui, lihat tu meuguha meuseujid nyan. Ya Allah, ya Karim, Tuhan tak buka. Kan hanya dari Tuhan tu. Kena peugah benar. Ke mana regenerasi kita? Ke mana anak-anak muda kita? Kecil gata yang muda-muda. Hana arti awak dok gaul-gaul. Biasa saja. Ngon ilmu hidup jadi mulia, ngon seni hidup jadi indah. Lôn mi, kelas 2 SMP lôn nyan kelas. Ka jeuet ka lôn dong bilal tarawih gampông. Ka jeuet keu muadzin uroe Jumat, kelas 2 SMP nyan kelas. Ka jeuet untuk jeuet keu muadzin nyan hana payah malém, malém. Untuk jeuet keu bileuen tarawih na payah malém malém. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyoe malam nyoe aneuk muda lôn mohon. Lôn mohon lôn gadée bak gata-gata nyang muda. Islam di penghujung dunia, di ambang pintu kiamat. Persiapkan diri anda agar anda menjadi tentaranya Imam Mahdi. Imam Mahdi tak lama lagi mungkin sudah pembaiatan Imam Mahdi. Tanyoe ka berada bak ujong. Gerbang perang dunia kali terbuka. Na akui ataupun tidak? Ka. Paléng hana aneuk muda gampông Lheueh Jureh beumeusaboh, beubeusatu, lagée hi malam nyoe, neutem meusaboh Jumat bak neupeugét Maulid, Jumat bak neupeugét peungonoan, dub nan Jumat neujak beuet lagée jih. Keukuatan bak aneuk muda. Aneuk inong perbaiki diri, beugét aneuk inong Lheueh Jureh. Meunyoe gét aneuk inong, gét nanggroe. An-nisa'u imadul bilad. Idza saluhat, saluhatil bilad. Wa idza fasadat, fasadatil bilad. Gét ureueng inong, gét nanggroe. Brok ureueng inong, brok nanggroe. Maka hana laén cara peugét beuet. Ayah, abu, PR beutôi. Uroe nyoe mantong na soe jamaah seumayang suboh saboh saf, Maghrib dua boh saf. Meuninggai teungku imum jeuet tamita imum laén. Nyoe peudeueng lôn, meuseu meuninggai ban dua boh saf meusigoe meuninggai. Meuseu Maghrib dua boh saf ureueng. Meusigoe ubena ureueng Maghrib nyan, meusigoe ban dua boh saf meuninggai laju. Maghrib nyoe meuninggai dua boh saf, Maghrib singoh soe seumayang. Mau ndak mereka menggantikan kita? Uroe nyoe na beumajelis di masjid, na ureueng beuet 50 droe. Meusigoe meuninggai ban 50 droe. Minggu depan, siapa yang gantikan posisi kita? Muphom bahasa lôn putra. Uroe nyoe neujaga adoe-adoe, neujaga aneuk-aneuk neuh. Uroe nyoe ka tuha-tuha keuneuk woe bak Allah. Nyoe meuseujid nyoe bak soe neupuwoe. Gampông nyoe bak soe neupujoe. Agama nyoe keu soe neukeubah. Hati-hati bék sampai Aceh meuulang kisah Spanyol Andalusia. Nan teumpat teuma nyoe? Teumpat. Ha? Teumpat. Lewat sibreh. Ha, teumpat tu. Spanyol nanggroe jaya Islam. Lahirnya ulama di Spanyol luar biasa. Lahirnya pengarang kitab luar biasa. Tapi uroe nyoe Islam di Spanyol tinggal kena. Betul. Islam direbut oleh orang kafir. Betul. Di saboh daerah bernama Cordova. Na meuseujid saboh. Lam masjid na mimbar, di ateueh mimbar palang salib. Pakon palang salib ateueh mimbar? Karena mimbar direbut lé kafé. Pakon Islam icok lé kafé? Jawabannya, ureueng Islam hana peduli lé terhadap Islam. Tuan Heb tiap guru. Bak watée nyan Spanyol mulai maju, malam kota-kota mulai udeb, lampu klap-klip mulai udeb, na permainan-permainan di kota, ék honda-honda, ék tangé-tangé aneuk miet. Teuh malam ureueng uteubiet aneuk jak u kota. Na odong-odong, na rumah balong, na permainan cék bala kacéng, na permainan tiek-tiek kawi, na permainan tiek honda. Akhirnya, balai-balai pengajian mulai kosong. Ka teubiet di Aceh pula. Ka na di Aceh pula. Nyang keudua, pemuda-pemudi malam teubiet jak duek bak rek-rek, bak kafe-kafe, bak teumpat duek-duek. Mereka haus karaokean, mereka haus dugem, haus konser, haus hiburan. Tiep malam muda-mudi teubiet, majlis pemuda mulai kosong. Ka teujadi di Aceh pula. Alhamdulillah, mantong na dayah, balée beuet dan pesantren. Teukeudi uroe nyoe maté dayah, uroe nyoe maté balée beuet, maté majlis taklim singoh beungoh, kon dusta. Islam di Aceh angkat kaki. 95, 97. Nyang keujeuet neuucap meugaséh bak Allah Taala mantong udeb dayah di Aceh. Nyoe harapan lôn ho aneuk muda, ka lôn mohon adoe lôn bak gata. Preman silahkan preman, tapi beuet saja. Beu-udeb beuet, bèk alergi keu ngon beuet, tajak beuet. Dong, harapan lôn saboh treuk, nyang peunteng that neupeugöt beuet keu aneuk SMP ngon SMA. Bala paléng rayeuk di Aceh uroe nyoe, kon tsunami. Kon konflik nyang 30 thon. Peue cit? Dangkal akidah, rusak moral generasi Aceh. Beugal Aceh Utara umu 16 thon, 17 thon. Ban-ban nyoe na beurita Aceh, aneuk miet SD imeuzina sabe-sabe SD. Jadi pike tak, ilôn pike peue peugah na ka tuho. Baroekon tadeungoe beurita i Jawa, seorang suami menjualkan istrinya ke laki-laki lain, bayar sekian. Hari ini di Aceh. Di Aceh tu, bang, bèk lôn peugah Aceh tu, malèe goe. Aceh langsung Pak Bupati peugah bak lôn. Aceh jadinya. Mah na tupoh media pakon malèe nanggroe. Putra hana di Aceh. Nyoe keuh masalah. Na sayang keu agama, peusan lôn malam nyoe. Wahai anda, pemangku kekuasaan, anda punya kekuatan dan anda punya kekuasaan. Jadikan kekuasaanmu kekuatan bagi agama. Peugöt kanun di keumasjidan lheueh jurèh. Putra kanun, poh 6 seupôt. Aneuk SMP, SMA wajéb jak bak balè beuet. Ék beuet, woe beuet poh 10 malam, woe u rumoh, hareuem meuduek-duek bak wifi dan kedai kopi. Kerja sama, ubena aneuk muda, kontrol adoe-adoe, ubena ureueng tuha, aneuk si A beujeuet teugor lé si B, aneuk si B beujeuet teugor lé si A. Meunyoe nyoe meutem-tem, insya Allah Aceh beudaulat lom keumbali Islam lagèe masa Sultan Iskandar Muda. Lôn bangga. Trép that lôn peugah-peugah bah nyan, hana soe tanggapi. Dalam bulan Maulid ini, Allah geupeurumpok lôn ngon Pak Bupati Aceh Timur, Iskandar Usman Al-Farlaki. Lôn pidato di Aceh Timur, hadir beliau, neudeungoe dakwah sampai habéh. Lôn peugah bak beliau, "Wahai Pak Bupati," mungken meunyoe lôn bak TikTok na nyan. "Wahai Pak Bupati, tolong di Aceh Timur neuhôi ubena para keuchik-keuchik, neupeugah peraturan lagèe lôn peugah tanyoe." Poh 6 aneuk miet jak beuet, akhirnya bahasa lôn nyan geutuléh lam HP gobnyan, lôn treun awak guna gurèe akan lôn peugah ata nyoe dan lôn peugah. Dan alhamdulillah, pada uroe likot lôn kalon video gobnyan bak TikTok kan sampai keu ata nyan. Watèe geupeugah peraturan lewat peraturan pageue gampông, aneuk miet SMP, SMA wajéb jak beuet malam, hareuem wék-wék. Jadi, meunyoe neuharab ureueng nyang aneuk bak mai, i rumoh ipeungeut ma, i luwa leubeh lom. Droeneuh mak, droeneuh yah kerja sama ngon perangkat desa untuk peugah kanun. Aneuk i rumoh neupadub keu droeneuh seumayang, beuitem jak beuet inoe i luwa, tajaga sama-sama demi jeuet keu buet. Bèk lé na bahasa, "Hai Teungku, hai tapike, keunan nyan aneuk gob, urusan gob." Lôn tanyong, aneuk, aneuk gob. Yah i gob, ma i gob, ci seuôt. Teuh agama, agama gob, agama tanyoe. Ci seuôt, agama gob, agama tanyoe. Nyoe problem. Ya. Gampông. Jadi, tacok kesimpulan, Maulud cinta ke Nabi sungguh sangat bohong. Jadi, kalau kita bilang cinta Nabi, agama yang Nabi titipkan tidak pernah kita open. Maka tolong jaga agama, amanah lôn malam nyoe. Aneuk muda, adoe-adoe lôn, peugah persatuan neuk, dan dara, peugah persatuan jak beuet. Ngon tabeuet, insya Allah, jroh nanggroe. Ngon tabeuet, insya Allah, jroh nanggroe. Ngon tabeuet, jroh nanggroe, Rasulullah bangga, tanyoe dalam neubeuet. Dan harapan lôn, mak, aneuk amanah Allah, aneuk titipan Allah. Göt neujaga, tutoe keudroe tamong syeuruga, hana göt jaga, tutoe tamong nuraka. Tanyong bak até malam nyoe, "Ya Allah, aneuk lôn ka rayeuk, ya Allah. Maté lôn malam nyoe, awaknyan ék jeuet keu seubab lôn tamong syeuruga, peue seubab lôn tamong nuraka?" Aci sigoe-goe peugah-peugah bah nyan ngon lakoe lôn. Ci sigoe-goe tiduek ngon lakoe peugah, "Ayah, si abang na beutôi seumayang kah? Si kakak na beutôi baca Quran?" Ci peugah-peugah tanyan sigoe-goe. Bèk hantom tapeugah tanyan. Nyang na tapeugah, singoh cok uroe peue teuma. Si kakak, ék lewat P3K kali nyoe. Bèk lé peubahasan keupeue takue tok-tok bèk. Bahkan dunia sementara, akhirat kekal selama-lama. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kesimpulan, Maulud beuikhlas, bèk na ata hareuem, bèk na perbuatan hareuem. Harapan lôn, bèk lé udép lam pajoh riba, bèk lé udép lam tinggai seumbahyang. Jadikan Muhammad suri tauladan, Muhammad lahé bèk lé menzalimi binatang. Meubinatang hana tazalimi, apalagi sabe keudroe-droe. Lahé Nabi mempersatukan umat. Mari beumeusaboh, bèk cre-bre. Problem adong-adong harta biasa, bèk tapake. Ka rayeuk ka bang cok ju, rayeuk ka do cok ju, bèk tapake. Kemudian, pake faktor piléh jabatan. Bèk ngon piléh keuchik tameukab. Bèk ngon piléh dewan bupati gubernur tatem lom neuraka. Rumoh tangga, mita ridho lakoe. Problem rumoh tangga pasti na. Udép hana pat teunang, bahasa lôn sikrek. Óh neujak lam laôt, bèk gabuek ngon geulumbang nyang besar. Yakinkanlah di belakangnya ada keteduhan yang begitu nyaman. Óh watèe tudoh laôt, bèk ria ngon tudoh laôt, pakon ada geulumbang yang begitu besar. Hidup adalah penuh liku-liku, tantangan rintangan pasti ada, maka hiduplah ilmu, insya Allah dengan ilmu jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Leueng jaroe, nyang jeuet meudoa leueng jaroe, nyang jeuet meudoa bèk jaroe. Na'udzubillah minasyaitan.